Hana patéh jih dipeugét lam gampông sigoe lomba lari ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Pasti meunang ureuëng gasien. Ureuëng kaya hai bloe. Ureuëng kaya pruet gob raya. Ayat leumoh nyang biasa geuié moto, geutreun moto geuié Honda. Ureuëng gasien tiep uroe jak teumpat. Tiep uroe geuplueng hana main bola geulét leumoh. Eh? Ureuëng kaya geupajoh sie kaméng iék darah. Ureuëng gasien hana payah pajoh sie kaméng, geulét-lét kaméng iék darah. Aceh beuleubeh gét ukeue beuleubeh makmu. Teuta eu mandum lagée nyan tuléh. Meunyoe meunan talakée bak Allah Taala beumeunang mandum. Ha, nyang keu nyan nyan hana peugah laén. Ahli nyan bunoe ilôn tuan su sikaparoe that-that mungkin sikaneumaklumi kan. Ha, tukang dakwah teuh musém lagée nyoe lagée teungoh musém droe. Ha, ék musoh, walau kheun Teungku Jul Pasé entik na lagu bak Teungku Wahid. Kon, ilôn geuundang geuyue dakwah, gobnyan geuyue meulagu, ya dakwah keunoe. Ha, meunyoe meunan maséng-maséng tugaih. Droeneuh bunoe geuundang, bunoe watée geupeugah jak ba siaran, tiep malam neujak ba dakwah. Droeneuh watée undangan nyan geuyue deungoe dakwah, bék peugah haba malam nyan. Nyang geuyue peugah haba lôn, droeneuh deungoe. Meunyoe droeneuh reuncana keuneuk peugah haba, lakée mieng ipabawa thon saboh. Tapi dato ju sama-sama. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe tapeugah inti-inti mantong, bék tapeugah peue laén. Tanyoe Aceh dalam suasana berduka. Saat nyoe lôn tuan jak, lôn weueh até, lôn kalon. Nyoe sampai mak lôn dong nyoe mantong meutot-tot lôn kalon keuadaan masjid abéh reuloh kali nyoe. Lôn deungoe jameun masjid nyan, lôn deungoe-deungoe ureuëng jih na pernah lôn dakwah inan. Nyan sidroe ureuëng peugét. Ureuëng nyan ureuëng geutanyoe, ureuëng Aceh lé ureuëng daerah gampông nyan tinggai di Jakarta, geupeugét masjid nyang saboh sidroe, geupeugét rumoh-rumoh lé inan. Teuh geuwoe-woe Jakarta sigoe-goe geujak éh inan sampéng masjid nyan dub rindu, tapi lôn kalon bunoe tinggai leuen sagai. Masya Allah. Abéh hanco masjid-masjid. Keupeue geupanco masjid lé Allah rumoh geuh? Nyoe ka hana tateupeue hikmah. Uroe nyan tsunami cukup teuga tsunami, tapi hana hanco masjid. Di ulée lheueh bak binéh laôt nyan dub raya ié, tapi hana hanco masjid. Kali nyoe hana tsunami ngon geumpa hanco masjid. Pakon geupeugét meunan lé Allah? Mungken meunoe tanyoe ka batat, ka peungalaman, ban taeu sab uroe nyan ureuëng seulamat lam masjid. Kali nyoe watée geumpa plueng masjid, meugeulhoh lam masjid tuan. Kheun lé Allah Taala, "Ha, teuka ka seumayang, han kajak keunoe, teuka ka plueng keunoe, meugeulhoh lam masjid, kadang." Ha, kan? Di Meureudu dub na le musibah neukalon. Ureuëng-ureuëng jih, tapi alhamdulillah hana that brat that. Memang teuh lôn kalon kali nyoe geumpa seumacam pilihan. Aci neueu di ulée glé kan galon tinggai, sampéng galon reuloh, ureuëng Blarano hana sapeue, na nyang rumoh teuh taeu keudée mubanja, bak teungoh reuloh, sampéng hana sapeue. Kan pilihan. Geupiléh-piléh lé Allah kali nyoe. Nah, maka payah taboh nan geumpa pilihan. Tageupiléh-piléh Tuhan. Hana mandum di Meureudu ramé lôn kalon bunoe nyan bak simpang peuet ram bak jalan mantong kak nah, mantong kak la, mantong geumadé-madé nan. Kak Aina lom. Ramé mantong seulamat, hana gét tsunami uroe nyan. Hadirin yang berbahagia, nan deungoe lé, ya. Ci neueu nikmat nyang paleng rayeuk Allah geupeulahé Nabi Muhammad keu tanyoe. Lagée lôn tuan peugah bunoe, Allah cit ka geujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, hana lôn peugét sapeue, kheun Allah. Nabi Muhammad dub na leubeh Nabi Muhammad. Nabi Adam cukup awai geupeugét lé Allah. Nabi nyang paleng awai geupeugét lé Allah, Nabi Adam. Tapi Nabi Adam nyan pernah geubeurdoa ngon Nabi Muhammad. Meunoe ceurita lôn peugah biu, dang-dang tapeugah keu Nabi Muhammad ci neueu, tapi nyoe meukait ceurita, meusambong kan keulebihan Nabi Muhammad. Bak watée Allah Taala neupeugét Nabi Allah Adam, awai that geupeugét Nur Muhammad. Nyoe kan sering that tadeungoe ceurita nyoe. Dari ruoh Nur Muhammad nyoe geupeugét keu Nabi Adam. Watée neupeugét Nabi Adam, pat Allah. Bak geukeubah Nabi Adam, itulah syeuruga. Meutinggai di dalam syeuruga sidroe. Syeuruga cukup lagak sidroe tinggai. Maka cukup hayeue. Geujak keunoe, geujak keudeh, geuwét keunoe, geuwét keudeh sidroe. Rupanya Allah Taala neupeugét sipasang cicém. Beudôh cicém nyan ipo keunan lam syeuruga na bak kayée idong ikeue Nabi Adam. Ikeue Nabi Adam idong, wéh meucoh-coh teuk dua. Imayang-mayang dua geukalon ni Nabi Adam ateueh cicém nyan. Teuingat Nabi Adam, lam até teuingat, lam até. Adak meulông lagée nyan. Tingat dak mulông lagée nyan seb mantap. Na pat tamayang-mayang, na pat na peupeugah-peugah haba. Geuteupeue lé Allah lam até Nabi Allah Adam. Neutanyong lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, na lôn ya Allah, na Hawa lagée nyan, na Hawa." Geuseuôt Nabi Adam nyoe basa geutanyoe, "Hawa, Hawa, Hawa." Nyang ka jeuet geupeugah Siti Hawa. Adak meuroh geuseuôt meuheuet, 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 nyan cit Siti Meuheuet geuboh nan kadang. Ah, meunyoe Hawa meunan Adam, lôn keumeung cok tuleueng rusok gata, siap-siap lôn cok tuleueng rusok gata siblah rak wie nyang cikok. Geucok tuleueng rusok rak wie, nyang keujeuet ureueng inong bak tuleueng rusok ureueng agam. Geupeugét lé Allah, rak wie nyang cikok. Nyang keu bahwa tanda tanyoe ureueng agam, ureueng inong barangkaho jeuet geujak, tapi meunyoe kon ngon tuleueng rusok droe geucah han paih. Payah seutôt tuleueng rusok droe, droeneuh ureueng agam taseutôt tuleueng rusok droe teuh. Meunyoe ngon tuleueng rusok gob han sambong, nyang keujeuet kadang-kadang na meucewek meuploh thon karab meunikah hana jadi. Neu-eu contoh kan, barosa nyang keujadian di Meureudu nyang keunan peugah-peugah lé awaknyan, na intat linto ureueng dari Padang. Oh, linto-linto hinan meulinggai, nyang uroe keuneuk intat linto. Linto-linto meulinggai tinggai dara barô. Hana jodoh, pakon kon tuleueng rusok. Roh tuleueng gasien kadang. Nyang gura tuleueng ruwong lom. Kan? Hana, meunyoe tuleueng rusok droe, cit ka ilop sambong. Lagée geutanyoe meunoe, geutanyoe mé gunci. Meunyoe gunci 17 tamé, gunci 17 tajak seutôt, bawot-bawot 17 cit ka ilop laju. Tapi meunyoe gunci 17 tapulop lam bawot 19, nyan meunyoe that takarat, meunyoe kon patah gunci, anco bawot. Nyan neu-eu na ureueng kan, ureueng tinggai di Rubée, geujak meuranto keudeh u luwa nanggroe keudeh. Bak jak mita ôn juta, tapi meurumpok jodoh ka ôn ribée lom. Meuploh thon di Amerika ban meukawen ka ngon awak kubang. Inan laju meukubang-kubang dua. Nah kan? Jak jeuet barangkaho tapi jodoh teukeunai geupeugah lé Allah. Geutanyong lé sidroe ureueng inong, "Teungku," atau dari ureueng agam, "Teungku, na ureueng inong peuet boh lakoe, Teungku, geumeucre lakoe nyoe, meukawen ngon lakoe jih, meulinggai dudoe kawen lom, peuet boh lakoe." Mang kiban nyan, Teungku? Mungken meunoe geucok tuleueng rusok ureueng agam leubeh sapo geuwit-wit. Nah, keujeuet, oh, nyang geusambong, meusambong mandum nyan. Meunan. Maka Allah Taala geucok tuleueng rusok Nabi Allah Adam, siblah rak wie. Maka neukheun lé Allah Taala bak Nabi Adam, "Adam, seumayang, Adam." Geuyue seumayang lam syeuruga. Watée geuseumayang Nabi Adam, nyang keujeuet neu-eu geupeurunoe lam seumayang, watée tabaca Fatihah lam seumayang, meunoe, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Taseumah Tuhan ilée phon, "Wa iyyaka nasta'in," dan akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Oh, lheueh taseumah Tuhan, baru talakée tulông, nyang meunan peuraturan. Jadi, watée taneuk meulakée bak Allah, seumayang beujeumot. Maka ureueng-ureueng awai geukheun ka seumayang beujeumot ngat mudah raseuki nyan kalon. Rupanya watée taseumah Tuhan beupah baru lakée tulông. Itanyoe mubalek uroe nyoe le lakée tulông niet seumah Allah. Meunyoe lakée tulông hana pri-pri asai ka musibah ka lakée tulông. Itanyoe cit neu-eu asai musibah pulang keu Allah. Di ureueng nyang na toko watée laba hana peugah pulang keu Allah, watée ka abéh ka anco ka adeng peugah kiban teupeugah teungku musibah. Abéh mandum pulang keu Allah. Cit pulang keu Allah abée keu toke pane tueng. Watée ka abéh pulang keu Allah tanyoe. Padahai kan watée meuteumeung pulang keu Allah. Nyan meunan peuraturan. Itanyoe watée ka lam bak campli, teungoh pula campli, ka lheueh mandum ka mugreb, karab mugreb, nyan ka lheueh seumirab-seumirab nyan duek lam bak campli meudoa, "Ya Allah, neubi ya Allah, kali nyoe beupanen, beubrat panen ya Allah, beuleu laba ya Allah, seubab ka dua goe meutimpan. Uroe nyan phon maté bak, lheueh nyan udeb bak keuriteng ôn, lheueh nyan lheueh keuriteng ôn, gét ôn, keuriteng boh, nyoe kali ukeue lheueh boh soe lom keuriteng." Hai meutuji na campli, na peue laén inan, bék salah. Teududoe Al-Fatihah. Asa tang seumayang mugreb lam lampôh campli. Lakée mupula-pula pingkui bak Tuhan. Pane jak tuboh. Padahai iyyaka na'budu beupah, entah pah iyyaka na'budu, pah iyyaka nasta'in. Nasta'in nyan pertolongan. Ureueng asai ka seumayang geutulông lé Tuhan. Nyang meunan. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, iyyaka na'budu lé. Nabi Adam lagée nyan. Watée geuseumayang, watée geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot uneuen, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot wie, ka teuduek aju Siti Hawa. Nyang keujeuet ureueng inong watée geuseumayang lakoe geuyue dong rot wie. Watée geu-eu ateueh Siti Hawa lé Nabi Adam, masya Allah, tari that-that luar biasa, lagak that, cukup tari, cukup cantik, cukup seksi Siti Hawa. Maka peue meunan neupeugah Teungku, sang-sang meunoe tanyoe, meunyoe hana tapeugah meunan hana yakin. Sabab tanyoe watée nan Siti Hawa teubayang hana lagak ureueng. Nyoe hana peuté. Aneuk muda ipeugah haba bak HP ngon aneuk dara, bak kotak katik lumbôi tuka-tuka lumbôi malam telepon. Treng, telepon. Icok lé inong, "Assalamualaikum." Soe peugah, "Waalaikumsalam." Nyoe soe? Nyoe nyang telepon lôn soe? Lôn kheun Po Agam. Soe droeneuh? Bang Jack. Adék nyoe soe? Iseuôt lé si po, lé po inong nyan. Lôn Intan. Nyoe watée iseuôt Intan kon teubayang cukup lagée artis, paleng kureueng meunyoe idéh Jakarta, dub Luna Maya lah. Ya kan? Atau itu nyang soe? Putri. Putri peue? Putri Andayani. Nyan teubayang cukup lagak ureueng. Padahai ka watée ta-eu langsong ngon katron Thailand, ék ta-eu katron Thailand. Tapi karena nan, ya kan? Ban tadeungoe na soe nan Salsabila, Putri Andayani, ya kan? Nadia, Vega, meusti na nyan cit teubayang lagak-lagak aju. Cit telepon sidroe aneuk inong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dudoe ka hék peugah haba dia. "Adék nyoe soe nan?" "Sapiah." Nyan teubayang laju. Nyoe watée ikheun Sapiah teubayang laju ngon mayeuk, geutanyoe tuha jih. Padahai watée ta-eu Sapiah cukup lagak ureueng. Hana patéh, ci neumita lam kawan nyang reutak SMP nyang nan Sapiah, Jainabon. Ya kan? Oh, Hindon. Nyang watée nyan nan tapeugah nan nyan nan cit teubayang laju nyang ka tuha-tuha that. Meusti bak SD taboh nan aneuk Sapiah. Ihôi deuh, Sapiah. Nyan teubayang laju kon aneuk miet SD, keupala SD nyan. Padahai keu nan-nan gét kan? Saudah, peurumoh Nabi, Safiah, Khadijah, ya kan? Ramlah, peurumoh-peurumoh Nabi nyan. Fatimah, aneuk Nabi, cit gét-gét that nan. Nyan kalian, tapi han tajeuet boh di nan. Lôn mi kan barosa kan nyoe lakée meu'ah kon bong, tantang tapeugah nyoe bong kan. Ayah Caleu barosa kan geujak umrah kan. Kan bak geuwoe umrah. Meusigoe lôn ngon Ayah Caleu. Aci neutanyong bak Ayah Caleu sapat, sigoe ngon gobnyan. Saboh idéh sapat kamoe ho jak sapat ngon Ayah Caleu. Pat na foto-foto lôn bak mantong Ayah Caleu. Watée treun kapai barosa kan, beurangkat dari inoe kan transit di Kuala Lumpur. Dari Kuala Lumpur beurangkat keudeh, treun u Madinah. Watée treun di Madinah, lam kapai Saudi nyan na ureuëng kok ganteng, ureuëng agam. Ubena ureuëng inong geu-eu sabe ateueh jih. Ureuëng agam lam kapai nyan tukang peue kheun nyan, meunyoe lam inong peue kheun, peue kheun, pramugari. Meunyoe agam peue takheun pramugara. Oh, nyang tukang jak beuet ie nyan kan, meusti lam inong ibu-ibu, enteuk ijak jih iba ciriak saboh, itanyong, "Kafe, kafe, teh, ti, ti." Awaknyan teh, ti kheun meunan, agak ada nyan. Ti, ti, kopi, kopi, nyang penting kafe, kupi dia. Jadi nyang agam nyan lagak that hi, ureuëng putéh mancong, cukôp lagak, cukôp tari. Watée ta-eu lagée hi aneuk Rhoma Irama, keunan Ridho Rhoma nyan. Oh, ngon Ridho Rhoma nyan lagak nyan lom, cukôp tari. Hai tanyoe agam galak lôn kalon. Kamoe agam mandum meu-eu, cukôp ganteng. Jadi ka keuh watée treun kapai, sam treun kapai, nyan pramugari nyan ka idong bak-bak pintoe meunoe. Watée tanyoe treun, ipeugah terima kasih, meunyoe bahasa Inggris ipeugah thank you, kan bahasa jih kan terima kasih, selamat berjumpa kembali, meunyoe bahasa tanyoe. Meureumpok lom lah dudoe. Rupanya lam agam nyan idong cit. Watée lôn eu jih ganteng, teungoh lôn cok tah kan, teungoh lôn treun tah, lôn jak bak jih, lôn tanyong bak jih. Lôn, nyan awak Arab rupanya, lôn tanyong bak jih. "Man ismuk?" "Ilyas," ipeugah. Ilyas na ni. Ureuëng cukôp ganteng Ilyas na. Hana eu gob. Kok lagak ureuëng Ilyas na. Itanyoe inoe di Gampông Raya Reubai. Age parking diesel Alexander na. Han tajeuet boh nan lagée nyan. Ilyas nan. Sampai lôn tanyong, "Ilyas, antum min aina?" "Pat gampông kah, Ilyas?" "Madinah Munawwarah." Madinah, Madinah. Lôn péh bak bahu, "Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah." Gampông bak rumoh, bak daerah Nabi Muhammad. Di Madinah. Sampai lôn peugah bak jih, "Ilyas, kamera wahid." Jeuet foto tiga. Lôn peugah wahid nyan tiga, kon ngon Teungku Wahid, biasalah. Ha, kamera wahid. Itu oleh jih mamnu, mamnu, mamnu. Lakée meu'ah peugah mamnu, ditegah, dilarang. Nyoe basa tanyoe hanjeuet, tidak dibolehkan. Hai jeuet foto-foto ngon awak kapai, nyang meunan. Sebab nyoe lam kapai, mungkin nyan peraturan. Oh, lôn peugah hana peue, lakée meu'ah bak lôn. Nyan ban kalon gob cukup lagak-lagak. Alèh nyan di Arab, nyan di Arab. Ureuëng meusti hana tatusoe, hana tatusoe tajak bak saboh keudè. Hana tatusoe nan, tahôi laju Muhammad tahôi. Ban tajak Muhammad atau Ahmad tahôi. Muhammad, kam riak. Muhammad padum nyoe. Ieu laju teungku. Walaupun kon nan Muhammad. Nyan, ipeumulia Nabi. Nyan ban di Arab. Geutanyoe inoe Aceh ka takheun nan Muhammad, jika jek-jek baneuk Muhammad, jika na ureuëng sot Muhammad, bheng tu geunteuk teukeujeuet kaméng. Lumpu watée jek. Nyoe. Tanyoe ata gob han taijek, tapi teuntang droe taijek. Ya kan? Ata droe teuh. Ci neueu nan ureuëng, meunyoe nan laén roh-roh takheun. Soe nan Perdana Menteri Amerika jameun, Margaret Thatcher, ipo yabah teuh gob. Soe nan Presiden awai Amerika, George Bush, ipo yabah. Soe nan ibarasa Barack Obama, roh-roh teuh-teuh. Ya kan? Tapi teuh-teuh soe nan imum chik i meulasah, Apa Talib. Padahai nan Abdul Mutal. Nah, meunyoe nan Abdul Wahab, I Wahab, babah-babah gincu teuh-teuh. Nah, ni lagu lagée nyan nyoe. Meunyoe keujeubeuet tam lagu, meunyoe lagu Aceh jek-jek lé ureuëng, lagu laén hana soe jek. Lagu padahai taeu lagée Ayu Ting Ting keu lagu HM dia dengan sambalado, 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 sambalado. Terasa panas. Lagu. Tapi hana soe jek. Tapi ban takheun lagu droe teuh. Meusti lagu-lagu jameun nyang geupeugét lé ureuëng jameun. Padahai lagu nyan jameun watée geukheun jibeudôh bulée ureuëng. Jibeudôh bulée ureuëng seumangat nyoe. Ci neueu contoh beuh. Lagu Bungong Jeumpa jameun. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ha, ni kana ureuëng sot. Pui sot, ék kaméng itu. Nyoe fakta lôn peugah. Ék na neutom neu-eu droeneuh putéh kuneng ék kaméng. Ék kaméng si itam teuh peugah putéh kuneng. Meujampu mirah. Nyan nyoe ék gajah. Hantom daeu ék gajah putéh kuneng meujampu mirah. Peuet lagak ék gajah meunyoe dum nyan. Tapi diejek lé ureuëng. Nyan ni bahwa tanda lagu-lagu diejek, saboh nan Nabi diejek. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Lôn keumeung peugah bunoe keu Siti Hawa, lagak that-that Siti Hawa teungku. Cukôp tari Siti Hawa watée geu-eu lé Nabi Adam teuh Siti Hawa lagak that-that, rhom beudôh laju keuneuk teugom laju Siti Hawa. Watée keuneuk teugom neukheun lé Allah Taala, "Ho Adam! Atrek!" Pane jeuet beurangkaho laju keunan. Nyang keujeuet neukheun lé Allah, "Wa kanal insanu ajula." Manusia nyan beurangkaho. Geutanyoe hana seumiké-seumiké. Padahai geukheun lé ureuëng nyang na di meunasah Raya Rubée jameun, jameun geukheun. Tajak u glé nyak tajak koh gigeuh. Nan tuoh gigeuh. Ha, pokok jih neuseumiké ju keudroe. Meuhana tuoh neu-eu bak Google. Atai tanyoe beu-beu ka bak Google nyan inoe. Ya kan? Tajak u glé takoh gigeuh, takoh nyang kreueh keu geukawe. Beuthat geutanyoe beuhe ngon ceubeuh keu seuneulheueh beuna tapi, ya, ni tapi panet that ureuëng nyang pike keu seuneulheueh. Maka beurangkaho manusia, itulah sifat manusia. Maka geuneuk teugom laju, han jeuet Adam lagée nyan, meukawen ilée. Oh, meukawen ya Allah, meukawen, meunikah ilée. Ahli nyan ba jeulamé, geupeukawen lé Allah geuyue ba puata jeulamé Nabi Adam meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Saboh peuneugah 10 goe, tapi saboh peuneugah lam kitab 100 goe geuyue meuseulaweuet lé Allah, saboh nafah. Geuyue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, 100 goe saboh nafah. Watée geu-eu lé Nabi Adam ateueh Siti Hawa, cukôp lagak Siti Hawa. Teuingat nyoe basa geutanyoe, meunyoe nyoe dubnoe lagak peue meu-100 goe, 1000 goe. Lagak that ureuëng, keucuali sitiap awai raya rubée nyoe meutujoh goe meukarat. Rupanya hana tarek-tarek nafah, meunyoe basa geutanyoe geutakat laju Nabi Adam geumeuseulaweuet laju, wah ni. Padahai phon Nabi Adam, tapi ka geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Rupanya bak geumeuseulaweuet 70 goe. 70 goe, han ék lé, 30 goe teuk geulapor bak Allah, "Ya Allah, han ék lé, ya Allah, 30 goe teuk, ya Allah, 70 goe sagai nyang ék, ya Allah. Tapi adak han ék lé, ya Allah, jih beujadeh lah." Oh, hanjeuet. Ma hanjeuet, ya Allah, kiban cara nama? Tamah saboh nafah teuk. Tamah teuk saboh nafah teuk, barô geunab 100. Nyang keujeuet kan, nyang keu jeulamé. Nyang keujeuet bak ba jeulamé geutanyoe ureuëng Aceh, dua goe ba jeulamé. Inoe gampông Raya Rubée padum goe ba? 15. Kredit berarti. Dua goe. Meusti jeulamé 20 mayam, jok 5 mayam telepon keu DP, meunyoe basa ureuëng bloe Honda kan. Nyan kan? Kita ndak jadi ka jok 5 mayam, akhirnya 15 mayam uroe nikah jok ya. Nyan ni, kan Nabi Adam lagée nyan na DP telepon. Ha, meunyoe DP jih duit pertama, meunyoe istilah bak bloe Honda nyoe, karena kon péng, jok meuh jeulamé, berarti JP, jeulamé nyang pertama. Rupanya dudoe geupeunikah lé Allah, meutinggai teuk dua geuh lam syeuruga, nyan keuh dua geuh Nabi Adam ngon Siti Hawa, geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Cocok. Cocok cit dua geuh tok. Ha, beudôh aneuk muda lawét nyoe, teuba cewek peugah, "Dunia milik kita berdua." Ita nyang kurnia teupo bang ata toke. Mam Pelangi ata Cina, dik. Sempati Setar ho malek tamu alim. Moto nyan teupo bang nyang ata gob. Man HP droeneuh bang ata bak konter kupinjam. Silop ata ngon. Dudoe, ita nyang ata droeneuh bang, pruet di beng teuk, nyan nyang ata lôn. Nabi Allah Adam neukheun syurga milik kita berdua, cocok cit dua geutok lam syurga hana gob. Ka keuh meutinggai cit dua kon seunang that-that dalam keadaan situasi bulan madu kan, dua geutok, hana tau peukaru-peukaru dua geuh. Dua geuh inan lam syurga. Rupanya bak saboh watée Allah geupeugah, nyang geupeugah lom lé Allah Taala, geupeugah lé Allah Taala, geupeugah bak kayée sibak. Geupeugah bak Nabi Adam ngon Siti Hawa, "Adam, Hawa, laén pajoh laju peue nyang nyoe bak kayée nyoe, bék pajoh-pajoh boh jih beuh." "Gét-gét, ya Allah," meunyoe basa geutanyoe. Rupanya dudoe itamong Iblih, hikmah rayeuk ngon hikmah jih. Tamong Iblih lam syeuruga, irayu teuk Nabi Adam. Irayu meunoe, irayu meudih, Adam pajoh ju keudeh Adam. Nyan boh kayée khuldi Adam. Makna khuldi nyang keukal gata, meunyoe tapajoh gata keukal nyoe. Allah geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga nyoe, bak teumpat nikmat nyoe. Tapajoh laju boh nyan gata ngat keukal. Nabi Adam han geupajoh. Hék that-that irayu Nabi Adam, han geupajoh. Dudoe irayu Siti Hawa, roh teuh geupajoh. Nyang keujeuet Iblih mudah that-that tamong rot ureueng nyan. Nah, ni, adak lam rumoh tangga lanyoe lagée nyan, ku jirayu lakoe, ha, irayu peurumoh. Meunyoe ngon peurumoh teungku talo tanyoe agam. Ureueng inong leumoh tapi, entah ureueng inong hi leumoh, tapi cukôp teuga ureueng inong ngon ureueng agam. Ku talo ureueng agam. Hana patéh. Meusti peulisi teungku nyang keuna beudé-beudé saja. Nyan gob ijeuet peuduek bak ulée, ku tembak kepala, beuledak kepala mu. Nyan bak ulée gob, bak ulée peurumoh ijeuet ngon. Siwoe peurumoh u rumoh, ipeugah peurumoh, "Ku tembak nanti baru tahu." Ikheun kan? Itu oi peurumoh, "Coba tembak, coba, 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 coba." Nyan beudé-beudé, bu baju ulang sarong hai tamong. Ikheun lé peurumoh nyan ngon sikin dapur, "Ku cucok ini di perut. Coba, coba kalau berani tembak." Hai jeuet ngon, ya, ni. Nyan ban, ni keuh teuga ureueng inong. Mudah that. Ureueng inong mudah tamong Iblih. Bak ureueng agam payah, ci neueu mantong dari segi pakaian. Tajak jok aneuk saboh bak dayah, 10 thon bak dayah. Iwoe u rumoh teungku meubalot-balot, tutôp ulée, ija, sapu, meumuka, ujong gaki hana deuh. Ék ipeutheun sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen. Alèh nyan dudoe jirayu lé Iblih, bacut-bacut dikeue lé Iblih. Alah mi rumoh, kan ka thok sisi luweue keudeh. Hantom ithok iluweue barokon kareuna bak dayah teungku. Hana iluweue, iteumeung iluweue yah, ayah tai woe iblang. Iluweue yah, irah iluweue yah, ka ithok siluweue yah. Ilèe phon-phon lam rumoh na seumeurah-seumeurah, ka mangat ngon iluweue, ka mangat. Dudoe bloe saboh iluweue. Alèh nyan dudoe beudôh ka teubiet luwa yah adèe ija. Lusa ka jak bloe sabon lam radèh. Nyang ka teubiet luwa laju. Ngon siluweue nyan ka mulai ithok siluweue. Alèh nyan ci neueu Iblih jirayu ureueng inong. Ureueng inong sok pakaian agam deumeupeue cocok. Geusok bajèe-bajèe agam göt. Ureueng inong sok bajèe agam göt. Aci ureueng agam neuyue sok daster kiban hi. Meunyoe roh tajak lam blang teungku nyan leumo, bak langai putôh langai-langai tu. Meunyoe moto meu cit maté moto-moto meu iplueng tupér. Ngon daster. Tapi ureueng inong geusok bajèe agam na tai plueng gok. Hana. Ureueng inong geukoh ôk beupaneuk lagèe agam. Göt. Ureueng inong ék geu-eu kamoe agam ék meu-eu. Ureueng agam peupanyang ôk lagèe ureueng inong beutroe bak keuieng, cit meuhi burông tujoh. Bèk an droeneuh inong kamoe agam hayeue meu-eu, cit meuhantu juhi. Nyan kalon. Ureueng inong geuék honda-honda agam, göt. Ureueng agam geuék honda inong, cukôp urah. Ureueng inong geusôk siluweue-siluweue li, geupakèk sipatu lagèe ureueng agam, göt. Ci beudôh ureueng agam, i rumoh watèe neumanoe, bèk, watèe neumanoe meutai lam palang mon, na rok ureueng inong, neutré sôk, neu-eu keudroe, pansan deh. Nyan ié lé gob. Meunyoe ié gob, cit pansan gob dong tikang gampông. Cit teuh. Aci neu-eu teuh uroe singoh, dub na lé ureueng inong sôk siluweue, tapi ci neupareksa padum droe ureueng agam nyang na tom sôk rok. Hana. Ureueng agam pungo na tom neu-eu. Ureueng agam watèe pungo geumeulhon na, na ureueng agam meulhon, geumeulhon sayang, hana ija meusiôn bak brat tuboh geuh. Geumeulhon na, tapi ureueng agam pungo sôk rok hana. Berarti meuprinsip that ureueng agam, sampai pungo nyang rok han geusôk geutem meulhon. Di ureueng inong pakon han meunan prinsip, dak meulhon sampai pungo ku ikai han kusôk siluweue agam. Nyan na meunan. Nyang keujeuet maka lôn peugah mudah that-that Iblih tamong rot ureueng. Maka dalam Al-Quran sering ureueng inong geupeugah, keupeue neupeugah keu ureueng inong sabe, teungku teuh dakwah sabe keu ureueng inong, keu ureueng agam pakon hana peugah, niet desya ureueng agam, le desya ureueng inong. Beudôh sidroe ureueng agam hana geusôk dupi, geucok kurusi, geuduek bak leuen teuh beungoh, geuduek meunan. Siuroe ju geuduek inan, trok watèe seumayang, tamong dalam seumayang, pajoh bu geuduek lom nan geuduek, hana sapeue pih hana desya. Hana desya. Beudôh sidroe ureueng inong geuteubiet plak geuduek, hana geutôb ulèe geuduek, hana keung-keung gok, hana mupat-mupat, geupék mata-mata. Desya ban siuroe desya gara-gara buka aurat. Nah, mudah that desya geutanyoe inong. Bak mupat le that geutanyoe inong, peupaké gob ngon wab geutanyoe inong, tinggai seumayang meutaloe geutanyoe inong, tinggai puasa alasan, "Hanjeuet lôn puasa, teungku aneuk miet mantong ubeuet that, mantong galom kreueh ôn punyueng." Galom kreueh ôn punyueng nyang barô keuneuk kreueh kana laén. Maka desya meusapat bak geutanyoe inong. Maka dalam Al-Quran geupeugah surat An-Nisa, surat ureueng inong, hana surat Ar-Rijal, surat ureueng agam. Ikheun lé awaknyan keujamnya ibu kota, hantom ipeugah keujam bapak kota. Ibu neuh. Ureueng that-that caleg nyang keupeue keu calon bupati, bu neuh, bu ka inong. Adak meudeh kareuna agam pak pati. Meunyoe meunan payah lé. Maka Iblih jidayu teuk Siti Hawa, roh geupajoh lé Siti Hawa. Teuh lheueh geupajoh barô meunyeusal. Al-fikru qablur ribhan, an-nadmu ba'du khusran. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian sungguh tiada berguna. Beudôh Siti Hawa jak lapor bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah, ka lôn pajoh boh khuldi paki." Geutôi Nabi Adam, "Keupeue ka pajoh?" "Hom, jai kuteun roh Hawa dah." Oh, mana lagèe nan keu Hawa. Paki teuma, peue paki, paki teuma. Na sayang neuh keu lôn, oh, meunyoe sayang ulak barang. Kheun Nabi Adam. Mah meunyoe sayang neuh keu lôn, neupajoh droeneuh saboh, kheun Siti Hawa. Mah pajoh ilôn man. Ka meunoe lôn ka salah, nyoe teuntèe lôn geupeuteubiet u luwa lé Allah, tinggai droeneuh di dalam. Mah meunyoe neupajoh droeneuh saboh, droeneuh salah, geupeuteubiet bandua ateueh luwa, meusapat lé luwa. Pike Nabi Adam, sang nyoe cit meunan. Beudôh Nabi Allah Adam pajoh cit saboh. Watèe neupajoh lé Nabi Adam boh khuldi, neujak malaikat, kham geuceukak bak takue. Bak takue geuceukak, meukeumat boh khuldi bak takue Nabi Adam sibuleuen hai mi. Sibuleuen Nabi Adam hanjeuet pajoh makanan, hanjeuet jieb ié. Nyang keu jeuet geuyue puasa sibuleuen. Nyang keu hikmah puasa sibuleuen hanjeuet pajoh bu, hanjeuet jieb ié. Untông sibuleuen meukeumat, meunyoe meukeumat sithon, meukeumat teuh. Meunyoe sithon meukeumat bak takue Nabi Adam, sithon puasa. Ma meunyoe sithon teungku soe nyang ka sanggob nyan that? Meunurot taeu tanyoe uroe nyoe, meunyoe sibuleuen pih mantong dum ureueng tinggai kan? Meunyoe sithon teungku sampai an tanyoe meungku imum hai karak nyan. Ku imum 2 buleuen teuka rukok ju beujalan. Kiban ku imum, kèe 2 buleuen awak kaong ku. Kèe ku kili, maté ku, kèe ku teundeuk rukok, kèe ku teundeuk. Ha ni. Maka hadirin yang berbahagia, ka keuh kareuna bak pajoh nyan ka keuh bandua neupeuteubiet lé Allah ka salah. Watèe ka salah nyan ka keuh ka salah kareuna pajoh larangan Allah. Nyang ka pajoh ata meudesya, bak watèe nyan Nabi Allah Adam pih meunyoe basa geutanyoe ka sakét ék. Nyan ka mulai sakét ék. Barokah na sakét-sakét ék. Nah, makanan syurga pajoh ju hana sakét-sakét ék. Nyang keujeuet lam syurga hana WC jih. Nyang meusti tanyoe tamong syeuruga teungoh han jih hana jak peugah bak malaikat, "Malaikat, numpang tanya ya, toiletnya mana?" Beutôi malaikat pajoh laju inoe hana toh-toh. Jadi beda jih, idéh hana najih lé, sebab jih teumpat gleh idéh. Maka kareuna ka geupeutreun Nabi Allah Adam keunoe geupeugah di donya, treun u donya jak toh ék lé phon. Nyan, kalau meukawen donya nyoe WC Nabi Adam, maka geuboh nan dunia. Peue makna dunia? Bahasa Arab, kalimat dunia nyan dana bahasa jih. Dana nyan daki, daki nyan kalang, kalang nyan kuto. Nyang keu donya nyoe kuto, pat nyang ka gleh donya nyoe. Meusijeungkai tanoh lam donya nyoe hana teumpat nyang gleh. Hana teumpat-teumpat gleh, mandum kuto. Nyang keu jeuet tanyoe sabe-sabe meulabô ngon najih nyoe, tapeugleh droe teuh bak ék han gleh-gleh ék, cit lam WC tinggai pane gleh. Aci neueu tanyoe na gleh-gleh bak ék, ci neueu. Neubeudôh beungoh ban beungoh, hai mi meutuwah, neubeudôh beungoh bèk neurah-rah muka ilèe, neujak neudong bak kaca, bak peue kheun tualet. Neueu bak kaca, neueu bak mata, nyang meutumpôk kuneng bak binéh mata, nyan kon méuh. Ata nyang meutumpôk kuneng nyan geuboh nan ék mata. Alèh nyan dimiyueb mata geupeugöt hidong lé Allah, nyan lam hidong nyan pih na ék. Nyang lam mata geuboh nan ék mata. Meunyoe lam hidong geuboh nan ék idong. Dimiyueb idong na babah. Lam babah na igoe, bak igoe pih na ék, geuboh nan ék igoe. Nyang keujeuet bak igoe nyan pih meunyan kuneng, meunyan campli hana göt céh inan meulat. Di sampéng babah geupeugöt punyueng, Tuhan, nyoe tatulok aneuk geutik, tagok-gok, tapeuteubiet lagèe oli Top One iteubiet. Geuboh nan ék, boh ék punggong ureueng awai that. Geupreh gok thom nyoe hanjeuet. Lam punyueng geuboh nan ék punyueng, bèk ék punggong ilèe. Ha, aci neueu nyoe pat na ék punyueng, pat na lam babah na ék igoe, dimiyueb babah na keueng, dimiyueb keueng na takue, bak takue pih na ék, taeu sigoe-goe ka lagèe pliek meunan kan? Ha, geuboh nan ék takue, dimiyueb takue na dada, sampéng dada na geutiek, lam geutiek taeu pih lagèe pliek itam, geuboh nan ék geutiek, bak ujong geutiek na sapai, bak ujong sapai na jaroe, bak ujong jaroe na ukèe, inan pih na ék, geuboh nan ék ukèe. Dari dada tapeutreun u miyueb na pusat, lam pusat taeu pih na ék, geuboh nan ék pusat, dari pusat tapeutreun rak likot, bèk rak keu. Taputa u likot na keuieng, dimiyueb keuieng na punggong, di dalam pih na ék, geuboh nan ék, hai cit ka ék punggong, mandum neupeugah ék pusat lom. Hinan pih na ék neu. Alèh nyan bak lipat gaki, hinan pih na ék, ék kalang keudeh bak ujong gaki na ukèe lom kan? Ha, na nyang ka lewat nyan bèk tapeugah lé nyan. Sama-sama ka tateupeue mandum. Keudeh bak ujong gaki na ukèe, bak ujong ukèe pih na ék lom. Meunyoe meunan na gleh-gleh nyan. Tapeugleh ék mata, meulipéh ék idong, tapeugleh ék idong, meulipéh mantong meulabu ék punyueng, tapeugleh ék punyueng, meulabu ék igoe, tauet ék igoe, meulabu ék takue, tapeugleh ék takue, meulipéh ék geutiek, tapeugleh ék geutiek, meulabu ék ukèe, tapeugleh ék ukèe, meulabu ék pusat, tapeugleh ék pusat, meulabu ék punggong. Maka Allah Taala ci neueu ubena kitab, watèe talop ubena kitab bak phon-phon geupeugöt bab meusuci. Keupeue? Supaya geukirém ié lé Allah ngat tatu'oh peusuci droe, tawoe bak Allah. Maka ureueng watèe maté singoh, nyang watèe maté ureueng lam kubu, nyan kan geupeugleh mandum. Geuculok lam idong, geupeugleh idong, geucok ija, geuculek lam punyueng, geuuet lam babah, geupeugleh ék mata, geupeugleh lam geutiek, geupeugleh mandum ék ukèe. Keupeue? Kareuna tanyoe taneuk minah dari donya, taneuk woe u nanggroe nyang keukal ba. Nyan. Maka Nabi Allah Adam geupeutreun u donya. Watèe geupeutreun u donya, Nabi Adam geupeutreun di India, Siti Hawa geupeutreun di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Kareuna ureueng jak u Arab nyan geupeutreun di Jeddah. Jeddah nyan bandar udara, meunyoe ikheun lawét nyoe peue ikheun Polonia meunyoe basa geutanyoe. Nya kan? Nyang teumpat treun-treun kapai nyan Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Bahasa Arab jiddatun, nenek perempuan. Mayeuk basa geutanyoe. Nyan keuh bak geupeutreun nèk inong teuh. Jeddah. Rupanya beudôh Nabi Allah Adam jak seutôt Siti Hawa, cukôp hék jak seutôt ngon. Kiban nan hék, geuneuk telepon hana sinyal. Pane tiang Telkomsel watèe nyan. Keuneuk inbox hai tamong BBM han jeuet, ngon len hana meupat len watée nyan. Ngon peue lé kheun WhatsApp, ngon nyan pih hai tamong hana sapeue, keuneuk tanyong bak ureuëng RBT soe teumarit geuh nyan dua geuh barô. Beudôh Nabi Adam jak keunoe meuploh-ploh thon jak keudeh, ék ateueh bukét nyoe, ék ateueh bukét jéh, sehingga meutrok teuh bak saboh teumpat. Watée trok bak saboh teumpat padang na bukét manyang, geuék inan, jak dong. Watée geuék ateueh bukét manyang nyan deuh geukalon wiyuw neuen keudeh mandum. Rupanya deuh Siti Hawa ideh, meugeuhôi jeuet. Nyan keuh bukét geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Nyang ureuëng teutrok keunan lôn kalon nyan inan foto-foto mandum. Nyang hana lakoe lakée lakoe na ureuëng inong na geujodoh. Ya kan? Di ureuëng agam nyang hana jodoh lakée beuna jodoh, nyang ka lheueh na saboh lakée tamah tang nyan. Nyang ladôm trok keunan meutulak-tulak doa ngon peurumoh, di peurumoh, "Ya Allah, Teungku, lakoe lôn bék lé geumeukawen laén." Di lakoe, "Ya Allah, neubi beumeutamah saboh teuk." Meutulak-tulak doa-doa geuh. Lheueh soe meunang, om. Akhé kalon teuh Siti Hawa keudeh beudôh Nabi Allah Adam treun keudeh jak meureumpok. Nyan bak meureumpok nyan geuboh nan padang Arafah di Arab. Nyang keujeuet ureuëng jak haji wukuf inan. Piôh inan. Al-Hajju Arafah. Haji itu adalah Arafah. Ureuëng nyang hana wukuf di Arafah nyan hana geuboh nan haji. Nyang keujeuet beda ngon umrah. Umrah hana di Arafah nyan. Hana wukuf. Hana rhom jumarah, hana beureumalam di Mina nyang ureuëng jak umrah kan. Jadi nyan meureumpok lé Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watée ka meureumpok engko ka keuh bak babah sabe-sabe Nabi Adam hana pike laén. Bak babah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana, oh Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe-Mu, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin. Sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah, meunyoe hana neupeuamphon ka rugoe kamoe, ya Allah. Lheueh treun u donya rugoe lheueh, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah. Hana pre-pre lakée amphon. Bak saboh watée, meunurot saboh riwayat, neukheun lé Nabi Allah Adam, "Faghfir lana, ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan watée kheun beureukat Muhammad, meunyoe bahasa geutanyoe, Teungku, Allah teukeujot geuh. Tapi pane teukeujot Allah kan? Meunyoe bahasa geutanyoe, neukheun neujaweueb lé Allah, "Hai Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat taturi gata gohlom lôn peugét, kheun Allah. Pat taturi Muhammad nyan gohlom lôn peugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Bak watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Cit deungoe mi biôk nyoe, teungoh tapeugah serius, kadang hana serius lé. Rupanya watée geupeugét Nabi Allah Adam, "Fayanfukhu min ruhi," geupruh roh. Watée geupruh roh Nabi Allah Adam, "Wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam, "Lôn beuet ulée, ya Allah." Watée pruh roh, watée ka icok roh bak dada keunoe bruk meucunggok ulée, meujungkat ulée Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," ya Allah. Lôn kalon bak tiang aras. Nyan, watée meubeuet ulée geukalon bak tiang aras. Nan teupat tiang aras? Nyang keu bak langét keutujoh. Langét keutujoh nan teupat. Nyang keu ateueh langét keunam. Langét keunam ya ateueh langét keulimong. Langét keulimong paih ateueh langét keupeuet. Langét keupeuet nyang keu ateueh langét keulhèe. Langét keulhèe ateueh langét keudua. Langét keudua ya ateueh langét keusa. Langét keusa paih ateueh ulée. Neu-eu ju keudeh. Rupanya bak tiang aras nyan maktuban kheun Nabi Adam, meutuléh inan. Rata meukeulileng meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Neukheun lé Nabi Adam, "Nyan ya Allah Tuhanku, meunyoe kon mulia Muhammad nyan, pakon teuh lheueh nan droeneuh nan Muhammad meutuléh ya Allah?" Meunyoe meunan ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon kamoe ya Allah. Geujaweueb lé Nabi Adam, geujaweueb lé Allah bak Nabi Adam, "Shadaqta ya Adam." Beutôi gata Adam, beutôi, beutôi. Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nah, nyan ngon beureukat Nabi Muhammad. Meunyoe meunan ngon beureukat Maulud malam nyoe, nyoe sama-sama neukheun amin jinoe, tameudoa. Ngon beureukat taperingati Maulud, ngon beureukat Ka'bah Baitullah, beureukat Madinah Munawwarah, tameulakée bak Allah Taala beugeupeuamphon desya. Nyang malam nyoe nyang ka hadir nyoe tameulakée istimewa that-that beugeupeuamphon desya lam kawan nyoe ureuëng nyang le that desya ngon Allah. Beugeupeuamphon desya nyang peurtama that-that, ya Allah, neupeuamphon desya beugleh, neupeuamphon desya tukang dakwah. Ka hana soe kheun amin. Dan beugeupeuamphon desya ureuëng deungoe dakwah. Nyan barô ramé ureuëng kheun. Dan beugeupeuamphon desya mandum-mandum, teumasok panitia dakwah, ya kan? Ureuëng parkir nyang jaga parkir bak dakwah mandum ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan, beureukat Nabi Muhammad, maka nyoe saboh keuleubehan. Nabi Adam geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Ka, nyoe ka saboh keuleubehan Nabi Muhammad. Alheuh nyan keuleubehan geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Ya kan? Nyoe geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe cukup luar biasa. Cit keuleubehan. Na tom neudeungoe ikheun bak lagu bak meulasah teuseupôt lheueh azan. Biasa bak tanyoe lagée nyan lheueh azan, dang preh ureuëng. Beda azan bak tanyoe ngon Arab. Arab hana gét azan. Ilôn ka dua goe leupah u Arab neubi lé Allah, 2014 roh jih lôn jak haji u Arab. Alheuh nyan baroesa lôn jak umrah. Lôn deungoe di Meukah, lôn deungoe di Madinah, hawa lôn keumeung deungoe azan beugét sigoe. Hana gét azan. Boh luho, boh asa. Meunyan jan kon kam pikeran, peue ék roh ita ikheun. Asyhadu anna Muhammada. Sata peue ék jeuet ilam. Hana gét azan, tapi ureuëng peunoh meuseujid. Han lôt. Meunyoe ka azan lagak that bak tanyoe. Bak tanyoe bak meulasah-meulasah teuseupôt, nyan lagak-lagak tu teuh azan. Hayya 'alas shalah. Bèk neueu su lôn. Hayya 'alas shalah. Nyan meunyoe tajak ngon Honda, tagah Honda inoe ka trok u Sareng keudeh galak habéh. Meunyoe keu azan lagak that, tapi lhèe meulasah. Nyang ka hék gata-gata geutarek seulaweuet lom. Lhèe geuinai meulasah. Meunyoe na lhèe geuinai sidroe. Na nyang pernah sidroe geuinai meulasah, geupeugah lom mami, "Saf, rapat dan tepat." Padahai likot ureueng that. Na nyang pernah ureueng tuha-tuha lhèe-lhèe geugeum baca doa, amin. Bak mi lom, geuculok lé mi keudeh. Amin. Ureueng takot ramé. Geum seulaweuet na, na pernah di daerah keudeh Meulaboh kamoe jak. Pike kok ramé, mandum lhèe geulam dasah. Sidroe geubaca doa ilikot, amin, lhèe meutumpôk geuduek. Nyan deungon lhèe. Bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah tadi. Patah dah. Gob-gob ka tuwoe. Keuleubihan geutanyoe umat Muhammad, keuleubihan geutanyoe umat Muhammad, watèe lheueh seumayang ikheun bak seulaweuet meunoe ikheun. Ikheun bak kasidah. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka keu apui tudong hana neuingat Nabi Muhammad umat geumita. Keuneuk ikheun kan? Meunyoe meunan seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam anu. Jadi geutanyoe keuleubihan umat Muhammad adak tamong nuraka, mantong na harapan geujak cok lé Nabi Muhammad. Keu paleng kureueng tagantung droe teuh bak harapan nyan ju. Bak harapan geujak cok. Meunyoe dup-dup geutanyoe uroe nyoe sang meunurot hi teuh kan, meunyoe hi geutanyoe nyoe dup-dup imam malam geutanyoe nyoe sang meunyoe keu nuraka cit yakin teutamong, cit tamong. Ha, kan? Ma teungku, adak teungku pih tamong sang meunurot hi. Ha, kan? Jareueng that-that ureueng nyang hana tamong. Tapi adak tamong nyang taharab lé geutanyoe beuteubiet. Beugeujak cok Nabi Muhammad. Jadi umat Nabi laén hana teubiet lam nuraka. Lheueh tamong nuraka peugah kem, ju dalam. Tanyoe umat Muhammad na harapan teubiet, tapi barô teubiet, nya, ci deungoe barô teubiet. Beuna dua macam bak geutanyoe. Meunyoe na dua macam, nyan na harapan jak cok lé Nabi Muhammad. Nyang peurtama beuna bak geutanyoe iman. Sabab neukheun lé Nabi, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Han keukai sidroe ureuëng, artinya han tinggai sabe-sabe lam nuraka. "Man kana misqala zarrah minal iman," ureuëng nyang na bacut iman. Meunyoe meunan peue theun iman nyang kana. Peue ata iman Teungku, amantu billah. Patéh keu Allah. Beupatéh Allah nyan na. Keu masalah hana neuseumayang hom neuh. Tapi beupatéh keu Tuhan. Paleng kureueng ikheun lé gob hana seumayang droeneuh. Ikèe hana, oh, hana seumayang. Puasa, puasa pih kuteun di ikèe, maté ku nyoe kupuasa. Hana neuboh-boh jakeuet, ho kuweuek keu gob, kèe keudroe ku hanté. Mai droeneuh kiban lé ka, ho peukeubang kiban. Tuhan patéh, kèe Tuhan patéh. Ét deny lé ka jeuet. Keu Tuhan bèk balek-balek. Beupatéh nyan, nyan iman, patéh keu Nabi Muhammad. Itanyong lé ureuëng na khauri mulod droe, kèe na khauri, peue khauri, khauri nyang na droe awak nyan ngon sagai. Man na meuseuleuweue-seuleuweue, na meuseuleuweue-seuleuweue droe keu Muhammad. Man na patéh droe Nabi, droe na soe Nabi, ikèe Nabi, Nabi Muhammad. Teutap Nabi Muhammad kèe. Man khauri mulod, hai khauri, hai khauri kèe. Man neupajoh khauri neutem, nyan, kèe ata gob khauri nyang penting kan. Nyang keu Nabi Muhammad beuyakin nyan iman. Geukheun amantu birrasul. Meuiman keu malaikat, nyan keu nyan sagai peuteun. Nyan harapan geujak cok di Nabi Muhammad. Teuma meunoe nyang tapeuteun iman nyan nyang na iman. Meunyoe hana iman, peue tapeuteun? Iman meulimong dan meukeupon dan peue tapeuteun? Ya kan? Nyan keuh lagèe tanyoe jak bak rumoh ureuëng kaya, tapeuyö ureuëng kaya, meunyoe tapeuyö ureuëng kaya teungku ngon gasien, nyan na makna tapeuyö. Tapeugah bak ureuëng kaya nyan meunyoe gasien droeneuh singoh neupreh, beupayah neuéh u, payah neukueh lueng. Nyan cukôp yö keu ureuëng kaya teungku, nyan han teungeut malam meunyoe nyan tapeuyö. Tapi meunyoe tajak u rumoh ureuëng gasien nyan tajak peuyö, taba susu-susu, taba takat-takat, tapeugah, nyan meunyoe singoh payah neukeureuja éh u, geukheun peue singoh, cit ka uroe nyoe buet ku nyan beutôi. Pane yö, maka rugoe saka ngon susu mantong nyan. Meunyoe meunan ku ci neueu saboh cuntoh. Sidroe ureuëng ipok lé moto teungku, brum, ipok lé moto ulèe geuyue ban moto jigiléng geuyue moto beureutoh ulèe meuhambo utak. Sidroe teuk ureuëng ipok lé moto ulèe geuyue ban moto. Ulèe geukapiek meunan ka lipék, tapi hana meuhambo utak. Rupanya seutôt yue ban moto, ban saboh nyan hana, ho utak, ho utak. Rupanya telepon u gampông, "Pak Geuchik, sang nyoe rakyat droeneuh nyang pat ka ipok moto ulèe ka beureutoh ka piek, tapi hana utak aneh." Geutôi Pak Geuchik, "Memang hana utak awai kon jih." Cit meuutak that. Meunyoe meunan nyang meuhambo utak, nyang na utak, nyang hana utak peue meuhambo. Nyang tapeuseulamat iman, nyang na iman, nyang hana iman peue ata tapeuseulamat. Iman wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis qiyamuhu binafsih. Wahdaniyah, kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, samiun, trok bak mutakallimun keudeh. Nyan ata nyan peuteun ata kana. Meunyoe ka lheueh meukeupon, peue ata na peuteun. Meunyoe meunan nyoe modal peurtama geutanyoe geujak cok lam nuraka. Nyang keudua, barô geujak cok geutanyoe lé Nabi di lam nuraka, beuna bak geutanyoe Islam. Nyan Islam bèk gadôh. Peuteun Islam beukong. Beubangga deungon Islam. Geutanyoe uroe nyoe han bangga lé ureuëng ngon Islam. Meusi ureuëng pakaian beumeu-Islam malée. Aneuk miet muda tayue jak bak undangan, yue sôk tupi, pakèk jakrong, maté mai jih jak. Ladôm na ureuëng geusôk siluweue, siluweue li bajèe-bajèe u blong, pakèk tupi, cok lé ngon bluet, peusôk tupi, geucok tupi, pinah bèk ka peusôk-peusôk, ai kheun teungku ndeuek. Teuh kheun teungku malée, geupuji takheun aneuk bajeueng. Puji takheun kaplat. Eunteuk kheun teungku malée, teungku cit pakaian ureuëng Islam. Ata uroe nyoe tanyoe neueu malée teuh ata awai. Contoh nyang paleng toe mi, ci neueu mantong, hai. Ureuëng Aceh jameun geuseugot ôk ureuëng agam, ureuëng agam seugot ôk, iji na lhèe dua macam cara seugot ôk nyan ureuëng agam. Geuseugot ôk dari uneun keudeh geusebeng wie. Atawa na sidroe teuk dari wie geusebeng uneun, ka meunan seugot ôk. Nyan seugot ôk ureuëng agam. Di ureuëng inong ngak bèk saban ngon ureuëng agam, geuplah teungoh. Geuplah teungoh geuikat u likot, ka meunan ureuëng inong seugot. Watèe meugutèe geuseugot dari likot nyan keunoe ukeue. Aci neueu watèe rayeuk aneuk-aneuk miet lawét nyoe, na itueng lom beulagèe yah. Watèe seugot ôk uneun kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong bak teungoh meunoe cot. Seupôt lidah. Isugot ôk dari likot keunoe ukeue. Meubalek hai tueng beuhiyah. Meunyoe hiyah malée. Maka Nabi Muhammad nek-nek geutakheun, Abu Syik geutakheun. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, boh até Aminah, mak geuh Aminah, nek geuh Abdul Muttalib, nek neueng geuh bak mayeuek geuh Fatimah. Takheun bana keuluwarga, beutakheun. Tapi aneuk muda nyoe beutakheun, "Hai, Ibrahim, Ibrahim bin Hasan." Tu'ôt bèk asa-asa anda beuh Ibrahim, Ibrahim mantong tumbok ya geuma. Bèk kheun-kheun nan yah kèe, ya, bèk takheun nan yah. Malèe nan yah. Peue yah, yah, tok kheun-kheun nan yah gob. Nyan beungèh keu nan yah. Padahai beumeu-Islam. Islam beubangga. Kafé kok bangga ngon kafé nyoe. Kafé jatah tamong nuraka, tapi bangga. Meusi meu'en bola kafé, tum blum ipulop lé kafé. Nyan meunyoe na taloe takue palang salib, icok icom. Icom palang salib. Padahai jih jatah tamong nuraka hana teubiet. Meunyoe hana takue bak takue nyan, ipeugöt lambang ju, syap, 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 ipalang bak badan. Eu keudeh u langét peugöt palang laju. Nyan gamba palang salib. Nyan eu kafé. Bangga jih ngon kafé. Tanyoe ureueng Islam han bangga. Aci neueu contoh. Di kafé watèe neujak bak gereja mandum meutuléh kan, gereja Protestan Kristiani, meusti kan Kristen ituléh lom Kristen, Buddha ituléh, Kristen macam tu ituléh kan. Aneuh. Itanyoe ureueng Islam uroe nyoe na beuhe teuh lagèe. Dinoe di Aceh Teungku, aliran jameun, nyoe meuceukat keu jameun, aliran dua boh toh aliran di Aceh. Ahli Sunnah wal Jamaah nyoe nyang diakui lé pemerintah, Ahli Sunnah wal Jamaah ngon Muhammadiyah, kan nyan sagai. Ha, nyan dua nyan, nyan dua macam sagai aliran jameun, hana si jinoe, jinoe meukupruk lahé aliran. Jinoe kan na Gafatar di Aceh, na Wahabi di Aceh, na Syiah di Aceh, na Ahmadiyah di Aceh, na Muhammadiyah. Yôh jameun dua macam sagai, Ahmad Muhammadiyah ngon Ahli Sunnah. Tapi bak sampoe uroe nyoe hana göt. Muhammadiyah ngon Ahli Sunnah wal Jamaah na göt. Hana. Itanyoe nyang Ahli Sunnah wal Jamaah lagèe nyoe, watèe mulod tasi leumo-leumo, tau keu khauri ubé raya. Di awak Muhammadiyah hanjeuet khauri jih. Nyan barô Muhammadiyah, galom Muhammad Taib. Geutanyoe le lam Muhammad di Aceh, Muhammad Ramli, Muhammad Syafi'i kadang. Na nyang hanjeuet meuseumayang tu. Tapi ci neueu, awak Muhammadiyah ituléh meusti bak rumoh sikula, SMP Muhammadiyah, SMA Muhammadiyah, meunyoe meuseujid ituléh Masjid Muhammadiyah, ituléh. Hana patéh, neuseutôt lôn lomba lôn peuleumah. Meutuléh. Di Kuala Simpang Ubé Raya meutuléh bak meuseujid, Masjid Muhammadiyah. Ituléh gob. Itanyoe nyang Ahli Sunnah wal Jamaah cukup ramé, na tom tatuléh. Nyoe inoe gampông nyoe na meutuléh Meunasah Raya Rubèe Ahli Sunnah wal Jamaah. Nah, pat ci keuneuk kalon. Hana. Bak-bak meuseujid hana tatuléh. Gara-gara hana tatuléh, ong ujong icok lé gob. Mang geusoe lé ureueng, icok tu, nyang ka icok na lagak. Neueu meuseujid Banda Aceh, kan keubanggaan ureueng Aceh. Ubena ureueng Aceh nyan meuseujid nyang paleng hayeue bak geutanyoe kan, nyang tabangga-bangga lé nyoe. Tapi teumeung cok lé gob, uroe nyan kon, uroe nyan kon, uroe jih kon, taraweh lapan meuseujid Banda Aceh. Khutubah Jumat hana ulang. Watèe lheueh seumayang hana lé meudoa. Watèe suboh ka hana lé kunut. Meuseujid Banda Aceh. Uroe nyan na nyang padum ka karab bèk sithon ka u likot. Beudôh ubena ureueng dayah-dayah, abu-abu mandum, jak lakèe ateueh pulang meuseujid Banda Aceh. Ya kan? Ka talakèe pulang. Meunyoe muphom lakèe pulang, nyan ka lheueh icok gob. Meunyoe hana icok gob, peue lakèe pulang. Meunyoe meunan dum meuseujid Banda Aceh iteumeung cok lé gob, paki meulasah geutanyoe nyang na di Rubèe Raya nyoe. Cit ka lheueh tajok lé keu gob, hai tu. Nyoe, tanyoe ka lheueh tajok, hai tu teuka. Hai pat ni mungken tajok keu gob Teungku, na ci neueu, watèe suboh hana ureueng. Watèe suboh hana ureueng ka lagèe peugah pengumuman, pengumuman meulasah hana pakèk suboh nyoe, soe nyang pakèk, pakèk aju. Tantang keu meunan phom. Meuseujid lagèe apa nyan? Meunyoe na mugrib ureueng azan, "Hayya 'alas shalah," na ureueng limong geuseumayang. Isya teuk na lhèe, geusuboh jih le tan. Meunyoe nyan na ureueng jak seumbôh, "Hayya 'alal falah." Nyang keujeuet barosa kan, kareuna le niet ureueng jak suboh. Watèe geulhah meuseujid barosa, Tuhan geubri geumpa kan suboh. Daripada meuseujid kosong keudroe, geulhah ju meuseujid. Hana soe tueng teuh suboh. Nyan, nyoe keuh tanda. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, geutanyoe Islam beubangga deungon Islam. Bila peureulée bak rumoh tatuléh rumah orang Islam. Nyang bak KTP keunan meutuléh nyan. Bak KTP watée neueu nan kan dituléh nama Nurhayati watée kan. Nurhayati bin Muhammad Taib, tanggal lahir tanggal 19 buleuen 7, 1988, alamat Gampông Raya Rubée, ileumu agama Islam. Keunan meutuléh nyan. Ha. Nyang laén kan ku tuka laju nyan. Nyang meutuléh agama Islam nyan bék tuka-tuka, nyan bék li nyan. Bék li-li nyan. Laén bila peureulée balek laju nyang nan-nan nyan bila peureulée tuka laju nyang nan Zakaria baroe nyoe ka 2016 tuléh balek laju Jaki boh nan. Ha, tuléh laju. Umu-umu dah balek hana masalah. Nyang baroe umu 70 balek peugah 17. Ha, cara tamita teuh ôk nyang kayée putéh nyang ateueh ulée kan tacék itam keulayi jak hana masalah. Murah ongkoh cék. Bloe cék semprot 25 ribée, rrrr, siat kali. Nyan tabalek laju, oh, masalah mo peureulée teungku igoe teuhana lé, kiban tapeumuda droe teungku tabloe igoe, bak tukang igoe nyan 1,5 juta tabloe peunoh babah ibi igoe pre lam dua aneuk. Ata lé ibu nyan peugah nyoe pak puwoe keu gratis kadang gadoh-gadoh jih jipakée nyoe tu. Ha, cara tamita ngak muda mangat that, nyang piep-piep rukok, nyang ureuëng tuha piep rukok ngak muda, tetapi piep dot ramé-ramé. Bloe dot tu nyang gét nyang model yong-yong 15 ribée nyan, ku that treb itu na. Na payah teut-teut, malam lam keuleumbu jeuet piep hama asap. Nyang muda-muda, nyang muda-muda, nyang sôk-sôk siluweue puntông, teumé bola, nyang ka hawa beumanyak lom. Ah, na masalah nanti, tasôk siluweue dah pakai pampers mandum. Laén balek laju, nyang bék tatuka nyang meutuléh agama Islam. Nyoe keuh nyoe ineuk balek. Ineuk balek. Ci neueu uroe nyoe karu. Indonesia meugok-gok, Indonesia beudôh jak demo ramé-ramé keudeh u Jakarta jak, tok gara-gara sidroe Cina paléh nyan si Ahok limpak. Han, jih sidroe sampoe uroe nyoe han ék Ishak lam peunjara. Tapi meunyoe ureuëng Islam meupluek lam peunjara Ishak. Nyang hana-hana teubukti culok, Abu Bakar Bashir kan, ureuëng ka tuha tadi ureuëng seumeubeuet lam peunjara sampoe uroe nyoe. Meunyoe teungku cit meupluek lam peunjara, tapi si Ahok limpak nyang baroesa iklik, "Saya menyesal." Ka hana teumong peunjara. Hana ék soe pike keu jih, geutacok beudé tum tatimbak bak ulée tawoe ju keunoe habéh masalah. Nyan. Meunyoe meunan ci neueu uroe nyoe ineuk lheueh Islam bacut-bacut. Masalah PKI uroe nyoe cukôp maju, bak-bak péng nyan. Ci neueu bak péng ka na gamba palée ngon arit. Nyan ka ata PKI nyan. Uroe nyoe cukôp jai ka PKI. Cina uroe nyoe cukôp le ka di Indonesia ineuk kuasai nyoe. Uroe nyoe baru sadar ureuëng. Ineuk tanyoe Islam han bangga lé ngon Islam. Entée ka lheueh keu karab lheueh keu gob, barô sibok dia. Nyan keuh jeuet agama nyoe bak-bak KTP ukeue ipinah Islam. Bacut, bacut, bacut cara ipinah. Nyan keuh jeuet nyang meutuléh agama Islam nyan bék tuka-tuka, bék neusampoe-sampoe, nyang ada ijok péng le, péng neucok laju nyan bék tuka. Bila peureulée kan, meunyoe bak lôn neutanyong sang-sang KTP nyan neumpah trok bak maté cit tabak. Bila peureulée tapeugah bak Teungku Imum nyan teuculok lé ija kafan KTP. Pumat bak jaroe manyét, peuduek bak dada inoe. Teutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Bék tho-tho, peuleumah KTP, Islam, Islam, Islam. Beubangga deungon Islam. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peue ata keulebihan geutanyoe umat Muhammad? Ci neueu lé. Ya kan? Nyoe keulebihan geutanyoe umat Muhammad. Geutanyoe umat Muhammad le that istimewa geupeugah lé Allah. Di sampéng adak tamong neuraka na teubiet lagée haba tanyoe. Adak tamong na teubiet. Ah, alèh nyan ci neueu, geupeugah geutanyoe umat akhé zameun. Umat Muhammad umat akhé zameun. Keupeue geupeugah akhé? Rupanya leubeh ureuëng akhé teungku hana preh gob. Ureuëng akhé na preh gob? Hana, nyang preh. Geutanyoe geupeugah umat Muhammad akhé zameun, ci neubayang, meusti geupeugah tanyoe umat awai jameun, masa meusti Nabi Idris, umat Nabi Idris ado. Adam, Idris, eh. Jameun nyoe phon Nabi Adam, Nabi Adam, Idris, Zakaria, Saleh, Hud, geupeugah trok keu umat Nabi jih. Meunyoe tanyoe uroe nyoe kan ka maté, meusti umat Nabi Idris kan ka maté kan? Padum reutôh ribée thon ka maté. Aci cit neubayang, meusti na uroe nyoe ureuëng nyan nyang ka maté 800 ribée thon meusti, 800 ribée thon. 800 ribée thon ka lam kubu. Meunyoe teukeudi meureumpok nikmat kubu ka keujeuet, meunyoe meureumpok azeub, azeub geupoh sabe-sabe lé malaikat, geureubum, geureubum geupoh. Nyan malaikat, malaikat geupoh sabe-sabe, manyét nyan geukheun bak malaikat, Hai malaikat, pajan kiamat lé, ngat seuleusai nyoe bèk poh-poh lé. Geujaweueb lé malaikat, "Wah, hana kiamat-kiamat." Man hana kiamat? Hana. Pakon hana kiamat? Awak rubèe gohlom habéh maté. Nyan geuseuôt lé ureueng nyan, peue urusan kamoe ngon awak rubèe? Karena awak rubèe nyan pih umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat donya. Berarti mantong keunong poh. Itanyoe ureueng mantong takhém-khém. Teukeudi abéh maté nyoe, brum maté mandum, plup maté mandum. Geupeugah kiamat tu, sabab hana lé ureueng. Dudoe hana lé. Nabi Muhammad umat Nabi yang terakhir, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Umat Muhammad juga penutup segala umat. Hana lé lheueh nyoe. Maka hana lé nabi-nabi laén, hana lé lheueh nyoe. Nyan ka lheueh. Meunyoe meunan tanyoe lam kubu hana treb. Brum maté mandum, kiamat, bangkét. Hana treb lom, nyoe ada ureueng nyoe ka meuninggai nyoe, gohlom treb lam kubu. Ha, meunyoe tabandeng ngon umat Nabi awai, nyan keuh leubeh geutanyoe nyang peurtama umat nyang akhir zaman. Oh, lheueh geupeugah geutanyoe akhé lé Allah, geupeugah gasien. Trok bak gasien na keuleubehan. Pakon? Leubeh ureueng gasien ngon ureueng kaya. Ci neu, ci neu. Watèe jidrop sidroe ureueng kaya uroe nyoe, menteri drop, ipeuriksa teuk lé KPK. Keunan nyan korupsi peue kheun, Komisi Pemberantasan Korupsi. Ha, pemberantasan korupsi. Nyoe watèe ipeuriksa kan lhèe buleuen hana lheueh-lheueh ureueng kaya. Itanyong harta nyoe, toko nyoe, aset droeneuh, meusina tanoh geutoko i Banda Aceh, rumoh geuh nyang i Medan na meulhèe boh, moto geuh na meu-17 boh, perusahaan nyoe. Nyan hana lheueh-lheueh ipeuriksa. Tapi meunyoe ureueng gasien, na treb peuriksa. Meusi peuriksa bak jalan lé polisi, teuseutôp moto, "Ya, selamat malam, Pak." Teu'oh lé ureueng bak moto, "Malam juga, Pak." "Ini dari mana ni?" "Dari Banda Aceh, Pak." "Mau ke mana ini?" "Mau ke Medan, Pak, rencana, Pak." "Ya, surat-surat kendaraannya?" "STNK-nya, SIM-nya." Udah lé peuriksa. Lewat sidroe ureueng ngon tangen, na tom pernah, "Selamat siang, Pak, surat sepedanya." Nah, hana. Ikeu polisi ju lewat, ya. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." Buja ju deh, ikeu polisi. Hana ka mudah ureueng gasien lewat. Ya kan? Hana, nyang keulebihan ureueng gasien. Ureueng kaya hana lheueh. Meunyoe donya lhèe buleuen hana lheueh peuriksa, di akhirat geupeuriksa lé malaikat, meuthon hana lheueh. Geutanyong bak ureueng kaya, "Ho, na seumayang, nyang? Phon geutanyoe seumayang?" Geutanyong lé ureueng kaya, "Awak seumayang, hai, meunan, meunyan nyan na, meunyan nyan tan cit." "Mang peue jak na seumayang?" "Sibok dah." "Mang peue kah mantong sibok, gob laén ka sibok cit." "Nyang keu gob laén sibok, lôn sibok." Meuhana ka seumayang, nyoe basa geutanyoe, meusti nyoe contoh teupeuriksa lé manusia lé, tapeugah kan? Geutanyong lom, "Na puasa?" "Hana, sibok cit keu abah nyan. U Medan leubeh keudeh, trok u Medan, paét tapuasa di gob ipajoh bu dum, aku pajoh bu ju lom." "Na boh ceukeut?" "Oma nyan pih hana." "Na jak u Tanoh Suci?" "Oh, hana meuteumé jak, teungoh sibok that i gampông, nyang keu urosan nyoe ini tu hana lheueh-lheueh dia." Ureueng kaya. Geutanyong moto nyoe, geutanyong tanoh blang. Mang geutanyong bak ureueng gasien lé malaikat, kok bagah lé? "Na seumayang?" "Ho cit tajak hana seumayang." Laén pih na toh jak seumayang droe. "Na puasa?" Teuh lé ureueng gasien kiban, "Na puasa. Ilôn kon buleuen puasa, pih puasa." "Mang peue puasa sabé-sabé?" "Hai meunoe, dak pajoh hana peue pajoh. Tawoe rumoh hana teupeue pajoh, puasa ju deh." Seuring that puasa kamoe. Si geutanyong bak ureueng gasien, "Na boh ceukeut?" Bak ureueng gasien nyang boh ceukeut. Geutanyong lé ureueng gasien, "Peue boh ceukeut?" "Gob biasa boh keu lôn." Lôn siat cok-cok ceukeut bak gob saga. Maka lé nyoe peugah lôn lé hana gak padé ni boh-boh wayang u. Maka cukup mudah urusan. Geutanyong bak ureueng gasien, "Na jak u Tanoh Suci?" Bak ureueng gasien, hana jak tanyong malaikat. Meusti geutanyong, "Na jak u Tanoh Suci?" Geutanyong lé ureueng gasien, "Peue jak u Tanoh Suci, mu tanoh abée hana kujak." Padahai tanoh abée empat silimu, hantom jak. Ipakat jak ureueng nyan na, nyang intat linto lé awak nyan, lakée ongkoh moto, hana kujak nyoe kèe. Ha, gitu. Mudah that proses. Ya kan? Aci neueu lôn peugah contoh, ya, contoh kan. Meusi teukeudi banjir, ie peunoh ie krueng, ie banjir meubulak-bulak ie. Nyan soe awai plueng, soe bagah plueng ureueng kaya ngon ureueng gasien. Maka ureueng gasien. Ureueng gasien lam peureulèe trieng jeuet plueng, hana pakai batu lewat plueng. Ureueng kaya jeuet plueng. Hana patéh ci neupeugét lam gampông sigoe lomba lari ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Pasti meunang ureuëng gasien. Ureuëng kaya hai bloe. Ureuëng kaya pruet gob raya. Nyan leumoh nyang biasa geuék moto, geutreun moto geuék Honda. Ureuëng gasien tiep uroe jak teumpat. Tiep uroe geuplueng, hana meu'en bola geulék leumoh. Eh? Ureuëng kaya geupajoh sie kaméng ék darah. Ureuëng gasien hana payah pajoh sie kaméng, geulék-lék kaméng pih ék darah. Ipajoh campli nyang geulék kaméng, igrob bak geu awai nyan droe geu. Geuteumeung kaméng geuikat ngon geurusong lom, geuseumpom laloe cok lé ama geu. Geukheun lom bak kaméng geutai ék darah, uroe nyoe 100 ék darah. Hana geupajoh ék darah. Meunyoe seumpat darah droe geu 250, 350 cit stroke. Ya ni. Ureuëng gasien. Meunyoe plueng bagah that ureuëng gasien, ureuëng gasien bang geu-eu ék ia banjir, peunoh lam blang. Geuwoe rumoh geupeugah namiet, namiet deungon simalam. Beuda, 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 nam dua. Ia ka peunoh lam blang, meugulong-gulong ia. Na hawa ka maté dan kai kuplueng. Ya. Rrrr, geuplueng. Nyan aneuk geucudup, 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 aneuk geulang rak pageue, rak yub pageue lewat. Padahai pageue nyan iboh jaréng, rak ilok-lok kaméng meureuka rak na ilok jih. Aneuk ureuëng gasien. Curu, cudup, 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 até pageue gob keudeh, rrrr, lam peureudée ateueh geuteumbôh luar nyan. Trieng meuduro, cit rak na jak koh-koh trieng meureuka. Lewat geuplueng keudeh lam gampông gob. Sira geuplueng nyan geuteumeung bak plueng bantai ngon tika geugulong kanot bu saboh di jih. Troh keudeh itée lé gob, peue lé plueng lé. Peue roh hai, ié raya hai ék geutak nyan. Pat raya ié, nah pat droeneuh, hai gampông raya rubée. Oh, patot raya ié teuba gampông raya droeneuh. Cit gampông ubuk-ubuk ié ié. Bèk peugah macam-macam, kami rukok lé teuba, bah. Ijok rukok samsu balot teuba, geupiep nyan itien 2 jeuem plai ulée. Duek keudroe. Ya, siap. Akhirnya dudoe ka trok laén, na siat, na 2 jeuem ka trok bantuan, bantuan, bantuan iba Indomie, keu nyang kanan-kanan geutiek ju lam Indomie. Ramah-ramah Indomie tiek lam kanan geutheun ie bak meulata beu, oh, peuduek ila aqua meunan, geutetek broh ka masak, pajoh ju nyan singoh beungoh jaga lé. Hana ureuëng gasien. Na kan? Di ureuëng kaya, ha, geudeungoe plueng nyan. Di ureuëng kaya, suab bang geukalon lam blang, ie ka diék nyang tamong dalam ilée geujak peuplueng dokumen nyan. Paspor geujak cok, surat tanoh, surat moto, geutak le nyan dokumen. Di ureuëng gasien peue dokumen nyang na ka umpang seumén ka bak gob lakée. Umpang seumén rencana dipék bak bintéh, ka keuh bah hanya keudeh singoh lakée laén. Nya kan? Di ureuëng kaya teungku béreh han béreh, ka geupinah leumari, leumari ubé raya geubeuet sidroe geuh ék keuneuk lakée bantu bak gob-gob ka abéh plueng. Geupinah teumpat éh kasô gobnyan éh nan teubai. Kasô Alga atau Supreme Bed nyang éh nan kasô cukôp manyang kasô. Nyan kasô nyan nam teuh hana peue tabeuet. Kasô ureuëng gasien kok mudah kok Cina eu hana patéh Cina jak rumoh ureuëng kaya na tom gadée kasô ureuëng kaya i luwa. Hana ék geuboh. Nyang seuréng até kasô ureuëng gasien, ureuëng gasien sira geuteubiet u nyepan teupageue geulambong. Keunong ujeuen malam, oh, singoh tacok lom, singoh tho lagée that lom. Meugapeue taleng bantu. Ya kan? Nyan sira geutamong dua boh dijik kasô wiwi uneun. Dijik dua boh, ata ureuëng kaya nam hai tabeuet. Nyang Supreme Bed Alga. Nyang ini dalam. Geupinah-pinah nyang geupinah hai sofa nyang kurusi na peue geubeuet. Di ureuëng gasien cit peue kurusi nyang bangku ata leubeh peugah geureunda bak peue koh-koh peugah bangku bak peue. Ata geucangkot pih até nyan geuduek pih até nyan, nyan bak abah nyan keudeh. Nyan bangku ureuëng gasien, bak nyang ka gak that. Leubeh bak peue geureunda goe. Ata éh na leubeh keu ka bie keu peugah bangku nyang sira péh geureunda geuteumeung péh bangku. Sira geuwoe. Nyan ni, sini wien peuti. Nyan, ranan taneuh. Ureuëng kaya teungku nyang jeuem mantong jam dinding nyan ata ureuëng kaya, nyang ata teudong nyan, nyang jeupara nyan, 7 juta yue. Ubé raya jam dinding nyang model lagée boh soe dalam api-api nyan. Padahai teutaeu poh sadum jih ngon poh jeuem gob. Lagée nyan 7 juta geubloe, tanyoe 7.000, teutaeu jeuem saban jih 12 jeuem dalam. Nyan hana peue buet sidroe jeuem nyan. Tapi jeuem ureuëng gasien pane na tageutipék bak bintéh saboh taibi caleg, na gamba caleg dua i dalam geudong. 7.000. Alèh nyan jeuem awai ata ureuëng gasien lom ijak. Ata ureuëng kaya barô poh 8, ata ureuëng gasien ka poh 2, ata malam barô maté nyan ijak lé. Nyan. Ureuëng gasien sira geuwoe, alah meujeuem maté bah inoe beurangkat. Ureuëng kaya geupeuseulamat jeuem nyan lé. Alèh nyan dudoe geupeuteubiet moto, moto geupeuteubiet geuneuk karat, geupeuteubiet meuantok, ya geuhabéh meucureh moto. Geupeuteubiet moto geujak cok Honda, lhèe boh Honda dalam dang peuteubiet Honda. Alèh nyan dan geupinah TV, kulkas lhèe pintoe pih dan geubeuet nyan watèe bèk mai tamong banjir. Abéh geupinah mandum geugusok dada, alhamdulillah, ia geupeunoh maté nyan saban cit. Keupeue seulamat harta nyawöng teuh maté. Di ureueng gasien ka lheueh geugroe beuho gampông gob tumbôh yo. Dari hinoe geukoh ho tungkôp, geuteumeung jak u tungkôp inan, geupiôh bak dayah tungkôp, geutaka lam u caleue keudéh. Trok keudéh kheun tah martabak, siteungoh kaboh, bèk le that. Trok bak martabak sikhan baju. Ka beureh nyan. Ya, dikalon. Meunyoe meunan tanyoe ureueng gasien le that keulebihan ngon ureueng kaya. Maka geupeugöt umat Muhammad gasien lé Allah. Umat Muhammad hana kaya ngku. Meusi uroe nyoe soe nyang paleng kaya? Hana, ngku, hana nyang paleng kaya. Kaya that ureueng awai. Umat Nabi Musa, na tom neudeungoe ceurita Karun? Ceurita Karun, Karun kan paleng kaya. Dumna kaya Karun. Aneuk gunci kama jih payah iba lé keuleudée pasoe lam guni, ikat lam guni wie uneun peuduek ateueh keuleudée, payah iba lé keuleudée trok meunam boh keuleudée, aneuk gunci kama. Teuma soe nyang ka kaya dumna ureueng? Takheun kaya tanyoe uroe nyoe na 300 boh kama teuk, 300 na aneuk gunci, 300 na aneuk gunci lam kantong ileue lam tasak. Tasak. Hana payah haba lé keuleudée. Meunyoe meunan kaya that Karun, ku sampai harta-harta gob geupeugah harta Karun. Sidroe ureueng di gampông raya Rubèe nyoe bak geukeutrön lam krueng, bak peugleh-peugleh krueng geupinah trieng, meuteumeung teuk guci, saboh guci ubeuet bak geubuka méuh di dalam. Nyan cit meugah saboh nyan. Ureueng meuteumeung harta Karun. Ka geupeugah harta Karun. Padahai Karun mu caleue hantom ijak. Di Karun hantom ijak u tungkôp, tapi pakon takheun hinoe meuteumeung harta Karun. Nyan duek kaya Karun jameun sampai harta-harta gob peugah harta jih. Karena jameun seumpat iuet harta lé bumoe harta Karun nyan. Maka ureueng asai geuteumeung harta lam bumoe geukheun harta Karun. Kaya that-that. Nyang meunan umat Muhammad hana kaya geupeugah lé Allah. Nyan keuh keulebihan rupanya. Nabi nyang paleng gasien, Nabi Muhammad. Tapi babah seulaweuet peugah, melainkan nyang na harta neukeubah sidroe jariah limong boh unta nyan, sidroe lamiet limong boh unta geukeubah lé ureueng chik. Gasien that Nabi nyoe. Padahai Nabi nyoe meunyoe geutueng lé Allah, meunyoe geutem, Allah Taala geutawarkan, "Muhammad, meunyoe tatem lé gata gunong-gunong nyan lôn peugöt keu méuh, lôn peugöt keu intan, lôn peugöt keu peurmata, iseutôt gata likot ho nyang tajak, Muhammad." Tapi neukheun lé Nabi Muhammad, "Hana payah, ya Allah." Malah Nabi geumeudoa, "Neupeugasien lôn, ya Allah, dan singoh di akhirat neusidang lôn ngon ureueng gasien, ya Allah." Nyan. Malah Nabi singoh di akhirat geumeusapat ngon geutanyoe-tanyoe gasien. Nabi Muhammad hai meutuwah, watèe geubeudôh beungoh, bak rueng meucab peuleupeuek-peuleupeuek kurma bak rueng, beukah bak geuéh, hana kaso bak geuéh. Tanyoe uroe nyoe hana kaso spring bed, na gapeuh nunggu. Hana gapeuh na karton, tasuson karton beumanyang, taéh di karton han meunyoe. Tabeuleueng seupre-seupre, hana meucab bak tuboh. Tapi Nabi Muhammad meucab sabe watèe geubeudôh. Ija-ija geubeukah meukeumat ngon bak kurma, peuleupeuek kurma. Nyan dub gasien. Nyang keujeuet keulebihan gasien geupeugah umat Muhammad, na keulebihan geupeugah lé Allah. Oh lheueh geupeugöt akhé zaman geupeugöt gasien lé umat Muhammad. Ci nyoe keulebihan. Meunyoe tapeugah ceurita lahé Nabi ka sering ureueng peugah, kan? Ha, ci nyoe keulebihan umat Muhammad. Oh lheueh geupeugöt gasien lé Allah, geupeugöt umu paneuk. Hana panyang umu deh. Umat nabi-nabi jameun ku panyang-panyang that umu. Nabi-nabi awai na 800 thon umu, 1000 thon umu, 900 thon umu. Nabi Muhammad 63 thon umu. Meunyoe meunan umat Muhammad hana panyang umu. Nyang umu umat Muhammad ku hana nyang panyang, jareueng that. Ite nyang abéh teuga 80 thon hanjeuet dikeue. Hinoe lam gampông nyoe na ureueng 90 thon umu. Nyang trok umu 200 thon ka hana. Ite nyang tingkat 90 thon geubri umu mantong nyang ka hana beutôi lé. Nyan bu ka taramah-ramah ék, meunyo ramah-ramah ék ka tapike bu. Meunyo nyang geukheun bak aneuk kaboh kuah keunoe, kuah geuboh lam ék. Ya kan? Ék keuneuk pajoh bu, kadang-kadang geukheun nyoe ka tiek lam WC, bu geuyue tiek lam WC, balek-balek ka. Ha, maka geupeugah paneuk umu. Oh lheueh paneuk umu syeuruga meuhai. Taibadat niet, meunyoe niet amalan keuneuk tamong syeuruga kiban cara. Tapi Allah punya cara. Nyan, na cara. Ci nyoe meunoe. Sidroe aneuk dara tinggai bak toko. Toko meukat meuh. Toko nyan lhèe tingkat. Itanyoe uroe nyoe na péng 50 juta. Meuheuet taneuk duek lam toko nyan. Taneuk duek lam toko nyan. Nyang toko nyan beujeuet geutanyoe inan toke inan. Beutinggai tanyoe i dalam inan. Na cara bak droeneuh cit seumiké dah. Toko gob trok 3 miliar, 3 M yum. Meusi Banda Aceh di kan, lhèe boh tingkat toko gob, 3 miliar yum. Itanyoe péng 50 juta, beutatamong tanyoe u dalam, beutinggai tanyoe u dalam, na cara? Hana kan? Hana meunyoe neuseumiké meunan. Tapi meunyoe tamiké secara laén, kiban cara tanyoe beulam toko nyan. Bék tabloe toko ngon péng 50 juta. Peue cit tabloe po ureuëng meukat. Ureuëng meukat nyan tabloe. Meukiban cara tabloe ureuëng meukat, hai meusi gobnyan na aneuk geuh saboh lé inong, tameukawen ngon aneuk 50 juta kan sép péng nyan. Watée ka lheueh tameukawen ngon aneuk nyan, inoe ka u dalam cit. Meunan cit syeuruga uroe nyoe, syeuruga ngon ibadat hai tabloe, jak meuratéb trok 100 ribée goe simalam, soe nyang ka ék? Hai taibadat teungku, tapi syeuruga hawa teuh. Tapeugah bak Allah, lam syeuruga pih han sanggob ulôn tamong, seubab desya lôn lumpah na han ék bileueng. Lam nuraka pih han sanggob ulôn tamong. Hai su, hai lôn theun su meuraya, ya Tuhan. Tapeugah bak Tuhan, lam syeuruga han sanggob, lam nuraka han sanggob. Untông na keu lé malaikat ho cit keuneuk jak. Tapi talakée bak Allah, neubi keu lôn seubeuna taubat, ya Allah. Nyan, beutateumeung deungon cara beutoe ngon Allah. Di lagée bunoe nyoe, bék tabloe toko, bék tamita syeuruga nyoe. Kiban cit, tamita gaséh sayang Allah geusayang. Asai ka sayang Tuhan ka jeuet, geupeuleueb keudroe lam syeuruga. Meunyoe meunan umat Muhammad ibadat niet, tapi kareuna Allah sayang keu geutanyoe, geupeurayeuk. Ya, seumayang nyoe siuroe simalam limong boh watée, nyan pih kon meusigoe that geupeugét. Geupeugét suboh sigoe, lheueh nyan hék tapreh keudeh poh 1 uroe barô teumé seumayang sigoe teuk. Oh, lheueh taseumayang poh 1 uroe siteungoh sa lheueh, lheueh nyan tapreh duek poh siteungoh peuet keudeh poh 4 barô seumayang sigoe teuk. Limong goe siuroe, talakée teuk syeuruga Tuhan. Geutanyoe meukat laba treb-treb sigoe meurumpok taneuk bloe ata meuhai, pane mungken. Tapi geupeugét bonus lé Allah, kita seumayang ngak le pahala seumayang, seumayang niet, tapi ngak le pahala kiban cara beuseuring taseumayang jamaah. Sigoe tajamaah 27 deurajat leubeh pahala. Meunyoe limong goe, nanti kali 27. Limong goe siuroe nyan na jamaah bak limong boh watée. Kali 27, dub na jai seumayang. Geupeugét le pahala. Alheuh nyan pahala bak tatem jak bak beuet na majeulis taklim. Nyan taduek bak majeulis taklim mantong bak beuet ngon kitab hana taba, polpen hana, buku tan tatuléh han taduek keudroe tadeungoe keudroe. Tapi geubi pahala, dub pahala taseumayang sunat 70 rakaat. Jak bak beuet macam mana? Trok nyan duek, hai duek lé éh keudroe. Teungeut-teungeut na pahala. Bila peureulée tajak bak majeulis taklim ba bantai-bantai. Geutanyoe teungku peue nyan, alah keunoe éh teungku daripada ku éh rumoh ngat le pahala. Allah sayang. Peue lom nyang seumpat geubi panyang umu bacut na umu, meusti lagée nyoe, teuk tateumeung tamong lam puasa. Lam puasa pih geuganda-ganda pahala. Naumus shaim ibadah. Trok bak éh ureuëng puasa jeuet keu ibadat. Nyan kalon rab pahala rab na nyan keuh mu that pahala nyoe tatem. Lam buleuen puasa nyang geupeugah lé Allah Taala na simalam meunyoe roh tateumeung ibadat lam simalam nyan cukup jai pahala, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Simalam taibadat lagée taibadat 1000 buleuen. Pajan tateumeung ibadat 1000 buleuen. Tapi gara-gara meuteumé Lailatul Qadar ka le lom pahala. Alheuh nyan na nyang meunyangkot geupeugét pahala leubeh raya pahala taseumayang bak meuseujid. Daripada seumayang rumoh le that pahala seumayang bak meuseujid, beujeumot jak bak meuseujid. Alheuh nyan meuseujid-meuseujid di antara meuseujid-meuseujid geupeugét lom na meuseujid nyang cukup raya pahala. Itulah di Masjidil Haram, Masjid Nabawi geupeugét. Lhée boh meuseujid nyang paleng istimewa lam donya, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa di Palestina. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagée taseumayang 100.000 rakaat meuseujid laén, 100.000. Teuma pane seumayang saboh rakaat, paleng ubit keu dua rakaat seumayang, dua rakaat, 200.000. Nyang keujeuet meunyoe ka leupah keudeh, taseumayang ju gula bacut ideh, tatawoe keunoe na that lé payah seumayang. Teunyata lé ureuëng hana seumayang-seumayang sunat, bèk ka pike, kèk ka na ata ideh tu, baroesa hana abéh lom. Hana lé lhèe thôn sigoe tajak lé keudeh kan, seumayang lé ideh meu-15 goe ya rab, tawoe lé keunoe lom. Ka jeuet nyan tanyoe mantong. Hai teungku han ék tajak, teungku hana péng, kon hana péng, meukaleueng ngon kriet. Meunyoe meukaleueng ngon kriet nyan bèk au tanoh suci, meu tanoh mirah han trok tajak. Kriet tanyoe, kriet keu soe? Kriet keu Tuhan. Ci neueu meunyoe han ék, meunyoe han ék jak. Ureuëng cok moto, geucok moto kredit, teuh geutôb trok 3 juta, 4 juta sibuleuen. Sibuleuen 4 juta. Ma 10 buleuen ka 40 juta. Ya kan? 10 buleuen, tapi trok 6 thon kadang-kadang geutôb moto 4-4 juta sibuleuen. Pakon ék geupeuna péng 4 juta keu moto? Nyan golom rumoh. Keu aneuk ngon peurumoh, aneuk jak sikula macam. Berarti leubeh 4 juta ék geumita péng lam sibuleuen. Nyan keuh neueu teuh keudroe geuh. Pakon keu Tuhan han ék tamita? Kriet. Geukheun lé ureuëng tuha jameun, meunyoe na até padé diglé woe gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong. Peue makna na até? Kon até nyoe, meunyoe até nyoe leumo bire até. Arti até niet, meunyoe na niet padé diglé woe gampông. Tajak u glé takula padé, tatajok. Padahai bui dum diglé. Tapeugöt rangkang-rangkang taéh inan, takoh padé, panen padé u gampông tapuwoe, tulo cicém cukôp le diglé, tapi padé tateumeung puwoe na niet lagée abang. Tapi meunyoe hana niet padé lam umpang hai grob lam leusong. I sampéng leusong umpang-umpang inan takheun bak peurumoh, ya tatôb padé, kheun peurumoh, alah ku tatôb ujeuen lewat nyoe. Singoh ka tarek uroe, geukheun uroe nyoe tatôb padé, geuseuôt, peue tatôb padé pak ureuëng meuninggai sampéng rumoh, ka jak bak ureuëng meuninggai. Lusa ureuëng meukawen dara dek, lusa raya ka jak keudeh, peumasan buet iteumeung deuk ban saboh rumoh, padé na han teumeung tôb. Nyan hana até. Tanyoe jak u Arab lagée nyan hai mi meutuah. Sit tajak u Arab hana niet, sampoe kiamat han teumeung jak. Aci neueu lôn peugah beuh. Sidroe aneuk miet muda nyang na lam gampông nyoe, meuturi bak FB keunan. Bak Facebook. Turi ngon sidroe aneuk inong, aneuk inong nyan i Banda Aceh jih meuturi-turi. Inong nyan kan, peue kheun nyang lawét nyoe, perawat ikheun bak rumoh sakét keureuja. Ka tuléh na bak status tuléh si po inong nyan, "Mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam dalam hidupku, yang bisa membimbingku dunia dan akhirat." Tuléh bak Facebook, mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam. Watée meureumpok, lakoe kon meukeuimum, meukeumakmum hana pakai. Rupanya meuturi teungoh sidroe aneuk agam sehingga meubalah-balah inbox, ka tuléh-tuléh SMS nyoe jameun kheun kan. Bak tuléh-tuléh watée nyan kirém lé, dudoe pakat meukawen. Di Banda Aceh teunang. Beudôh po agam inoe jak ka keuh dudoe peugah bak Teungku Imum, yue jak Teungku Imum. Jak lakée. Beudôh Teungku Imum pakat dua geujok péng-péng bloe saka-saka kupi. Beudôh Teungku Imum jak lakée teuk sinong nyan di Banda Aceh. Watée geujak lakée, kareuna sinong nyan peugawée jih, kareuna keureuja bak rumoh sakét, jilamé meuhai bacut lah, sabab jih bak peugawée jih pih tarék bangkai jameun. Nyang keurat na jikoh buet. Adak meudeh jih jak sikula, peue urosan jak cok bak jak koh nyoe bak jilamé geutanyoe. Adak meudeh bak peumeurintah lakée kon. Ikoh bak jilamé bak jibèk pike na gaji, tanyoe bèk pike na gaji, ka keuh meuhai yum bacut. Padahai teuta meuramah cit dudoe. Ka keuh cok jilamé lé sinong nyan meusi tapeugah tanyoe 20 manyam. Bèk tapeugah le lé, malah cit leubeh kadang-kadang meunyoe uroe nyoe. Cok 20 manyam. Ka keuh beudôh Teungku Imum woe, teuwoe keunoe geulapor. Lapor bak yah. Alhamdulillah, ka geuteurimong. Ka geuteurimong ka. Si agam nyan ka iduek nan. Na Teungku Imum tanyong jilamé, Teungku Imum. Ka lheueh lôn tuan tanyong. Padum? Hai. Ambi takira normal lah, 20 manyam. Teuma kiban nyan. Soe aneuk nyan? Ilôn meunyoe Teungku Imum, peue meu 20, meu 30 kuteurimong. Iji cit teurimong, sabab kon jiba yah itu. Nyang seumike keu jilamé, yah jih meutukang eu mantong seureutoh biju jih. Ya kan? Ha. Jadi tempo sithon, sithon tempo. Cini-cini cini bayar. Meusi jilamé tapeugah ilée 2 juta simanyam. 10 manyam 20 juta. Meunyoe 20 manyam keu 40 juta. 40 juta. Berarti ayah si agam nyoe payah geumita péng 40 juta keu jilamé. Ka ilée dalam watée sithon. 40 juta keudeh. Teuma gobnyan peue nyan keudeh mantong mita péng ngon pat aneuk di rumoh cukôp ramé. Nyang jak sikula SD saboh, nyang jak SMP saboh, nyang SMA nyang pat pih geubri bu, peurumoh geubri bu, teutrok bak thon, geubloe bajée keu peurumoh mandum geukira. Nyang pat jih-jih lé ipajoh bu bak ayah. Tapi 40 juta pih geumita. Uroe geupeukawen jilamé geumita 40 juta. Iba peunuwoe lom. Nyang lam peunuwoe nyan bajée, bajée nyang meuhai-meuhai. Pat tajeuet boh nyang ata nyang ya obrai 3000 dibungkus, bungkus, bungkus. Pat tajeuet, ya kan? Kon teuntée bajée meuhai, adak bajée kutang pih lagée haba nyan, nyang gét bacut ata bak toko. Kon ata iruah lam dunia nyan, 7004 meurumpok. Ha. Nyan watée ka peuet-peuet boh aneuk miet nyan baru keunan tapeukeue droe teuh. Ha, kareuna phon ka tameuhai lé kan, adak gincu, gincu nyang peue kheun color fix nyan, nyang bèk model jih. Meunyoe teuka na tu aneuk miet tujoh boh, teugeubôh gincu nan, teubi abah rôh meunan. Itreun gincu meureujoh-reujoh, tapike ranub bayoe. Nyang ka tameuhai silop, meuhai Pepsodent lam raya, dumpeue trok bak sabon manok. Nyang tapeunuwoe nyan pih abéh péng rab 7 juta. Keu jeulamie peuet, 40, 47, 47, uroe intat linto. Alèh nyan lhèe uroe tempo geupreh dara barô, geukhauri, geusie leumo, hinoe pih abéh péng meu-30 juta. Watèe tajumlah mandum 100 juta. 100 juta ék geupeuna sithon geupeukawen aneuk. Pakon lé tanyoe 26 juta meusi jak u Tanoh Suci han ék tajak. Tuhan pih hana geupeugah thon nyoe beukajak laju. Tak meudeh kan jih tapeugah 2 thon, 3 thon, 26 juta. Han ék tamita. Nyang keu bahwa lôn peugah kriet nyoe. Ladôm watèe tapeugah bak ureueng pakon hana jak Tanoh Suci, awah, awah that. Teungku meutuah hana na péng peugah depu. Hana na péng peugah peugah rumoh lé. Baroesa teungku reuncana lôn keumeung jak, teuma sayang that tanoh blang cit sampéng lampôh lôn ku kaki peubloe ka lôn cok nyai lé. Nyan hana meujan tateumeung jak u tanoh abéh trok tajak. Nyan kalon. Mandum peugah niet, tapi kan meunyoe memang heuet tanyoe beuheuet cit tamita cara pakriban takab igoe teungku cit na keujadian ureueng-ureueng jak u Tanoh Suci geumeukat ranup leupah u Tanoh Suci. Nyan meunyoe memang yakin geumeukat ôn rumpuon geuleupah teumeung jak u Tanoh Suci. Pakon tanyoe uroe nyoe ija tameukat meuh, tameukat Honda lam keudè kupi, tameukat teumeung jak keudeh. Nyan bak hana niet. Beudôh jak. Aneuk-aneuk miet muda jak keudeh. Mustajabah that doa jih, geutueng doa. Lôn mi, nyoe lôn peugah lagèe na, nyoe pat kuburan mi, mi keu meulasah lôn peugah bak dakwah, lôn peugah. Kali lôn jak haji, kali lôn jak umrah, meunyoe lôn jak peungeut droeneuh rugoe. Lôn, watèe lôn jak u Tanoh Suci jameun, watèe lôn jak u Tanoh Suci, meunyoe lôn peugah ceurita panyang. Bak simalam lôn woe dakwah, lôn jak dakwah i Jeunieb. I Jeunieb bak dayah Abi Nasruddin, kan, waktu na. Watèe nyan musém Muharram, buleuen Muharram, ureueng woe i Tanoh Suci dum. Lôn woe teungoh malam, watèe woe teungoh malam, hana moto lôn watèe nyan, hana moto lôn. Galom lôn bloe moto, meuteulheueh moto sewa. Bak seutop moto malam nyan, meurôh seutop moto ipuwoe jamaah haji. Kakeuh-kakeuh ipeuék aju lôn. Padahai barokon moto nyan meunyoe ipuwoe jamaah ka han ipeuék. Nyoe keubeutulan kosong kursi likot saboh ureueng. Ipeuék aju. Itanyong lé keuneuk ilôn bah na lôn, "Oh, moto jamaah haji." Tanyong, "Ho, lansa lôn peugah lé aju." Brum lôn rhot dalam. Bak lôn eu dalam duek jih nyan peugah. Lôn eu teuka putéh mandum, mandum sôk pakaian putéh geuwoe Tanoh Suci. Lôn duek, lôn tanyong jamaah haji nyoe, nyoe. Ka keuh ka lôn duek-duek lôn peugah, nyoe nyang kon haji lhèe teuh. Supir droeneuh lôn bak keuneuk lhèe. Ikhém keuneuk-keuneuk. Aku lôn duek ju sidroe likot. Aku ikeuneuk ka teungeut keudroe sabab hana icok lé sewa. Aku lôn duek bak sagoe, lôn meusadeue bak kaca. Lôn meusadeue bak kaca, lôn eu teuh jamaah nyan. Watèe lôn eu teuh jamaah nyan teungoh malam lôn moe bak Tuhan. Lôn peugah meunoe bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn nyoe bak woe haji ka rôh lôn. Tapi lôn han ék, ya Allah, meunyoe bak woe mantong, bak jak beurôh lôn." Meunan lôn peugah bak Allah, teungoh malam nyoe hana salah, hana dusta lôn peugah. "Ya Allah, Tuhanku, weueh that-that lôn. Nyoe lôn, ya Allah, bak woe ka rôh lam jamaah haji, lôn han ék, ya Allah, Tuhanku, lôn beurôh lôn bak jak, ya Allah." Lôn meusadeue bak kaca lôn rhot ie mata, suboh trok u Langsa. Watèe trok u Langsa lheueh seumayang suboh trok sikara uh nan seumayang suboh ék lam moto, ipuwoe trok bak kantô wali kota, di supir moto pih hana ipeutreun-peutreun lôn bak jalan lhèe kuéh akai. Aléh nyoe teumalèe lôn lhèe hana tinggai keu lôn lé. Ipulông baju lam kantô wali kota, jibuka pintoe pageue brum ipulông moto lam kantô wali kota. Meutrok tu ureueng kok ramé jak tueng syedara aju. Igob ka ipreh syedara. Ilôn lôn trok laju lôn buka pintoe lôn kheun bak satpam buka pintoe pak. Lôn teubiet lôn plueng sidroe lôn meuseujid keudeh. Pakon malèe lôn. Lôn takot ikheun lé gob Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji, peue Teungku Haji lôn ceunoe mirah kuwoe. Meusi dak lôn peugah bak gob lôn kon haji, hai patéh di lé gob teubang ngon jamaah haji kuwoe peubuet teungku keunan. Ya kan? Jadi malèe lôn, tapi karena malèe lôn nyan geubayeue lé Allah Taala. Lôn teumeung jak bak 2014. Lôn teumeung jak. Watèe lôn jak keudeh hai mi meutuah. Lôn jak watèe teungoh-teungoh lôn jak, lôn jak, lôn jak. Bak watèe nyan, lewat ikeue hotel nyang paleng mewah di Arab nyan bak Bin Daud ikheun. Hotel mewah nyan bak jeuem manyang nyan. Peureunah lôn kheun bak ngon lôn, nyan padum taéh bak hotel nyan simalam. Ikheun lé ngon lôn nyan teungku sang hai taéh reutak tanyoe teungku nyan hana-hana sang trok peuet juta simalam nyan teungku. Meuhai hotel nyan teungku. Lôn peugah lôn meunyoe dub nan péng, pura. Nyan hinan taéh tajak ukeue keunan, tamita péng Aceh keunan, taba péng ho taneuk ba péng lôn peugah. Lôn peugah keumayang. Tapi barosa watèe iba lôn nyang keunan bak hotel nyan meuteumé, masya Allah. Lôn dong dikeue Ka'bah, lôn telepon gurée lôn, ureuëng paleng lôn sayang lôn, lôn telepon. Lôn hôi, "Abi, neujak keunoe, neujak keunoe." Lôn hôi ngon HP lôn hôi. Ikeue makam Ibrahim lôn dong. Tapi barosa geuteumeung jak gurée-gurée lôn, lôn teumeung ba. Lôn ba lé lôn, kutroh keudeh. Troh keudeh lôn peudong gobnyan ikeue makam Ibrahim lheueh tawaf. Lôn kheun bak Abi, "Abi, jameun lôn hôi droeneuh inoe, uroe nyoe ka trok lôn ba droeneuh keunoe." Geuwa lôn, lôn lé gurée lôn. Nyan kan mustajabah doa oleh Allah. Lôn meudoa bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, lôn beukaya, ya Allah, watée lôn jak uroe jih. Ya Allah, beukaya lôn, neubi lôn beukaya, ya Allah, ya Tuhanku. Lôn gasien ka lheueh kurasa, ya Allah, nyang ka lôn kurasa kaya. Neubi beukaya lôn." Watée lôn woe sideh, neubi rezeki lé Allah sampai ék lôn bloe moto barô. Barokon motosikal lôn tuan ék, teumeung ék moto barô. Nyoe kon sombong, lôn keumeung peugah doa geutueng lé Allah dikeue Ka'bah. Nyang keujeuet beubeuhe aneuk muda, peubloe peue nyang na jak keudeh. Jak keudeh lakée, meulakée keu Ka'bah, meunyoe na Honda, nyang Honda-Honda raya nyan. Keu na Honda nyang muda lawét nyoe nyang raya nyan. Meunyoe Honda awak Amerika, model Sutang manyam nyan, nyan Harley Davidson. Nyan trok 700 juta jong Honda nyan. Keu na ustaz nyang di Jakarta nyang dakwah, Uje kheun, ha? Ustaz Uje, oh, Ustaz Jeffrey nyan. Nyan ka mubalek Honda nyan geuwoe dakwah. Nyan Honda Uje nyan trok 200 juta leubeh. Meunyoe Harley Davidson, mai tanyoe gampông raya reubai, pajan tapakée Harley Davidson, ka keu Harley pakée Davidson watée meunan. Ya kan? Abéh teuga takheun tabloe Honda nyoe keu 60 juta saboh kan? Nyang Honda-Honda raya nyang model crup keunan tangki raya crup, meunyoe na bantai jeuem sadeue keueng teumeung tuléh proposal watée. Meunyoe Honda nyan 40 juta uroe nyoe, meusi 40 juta, 30 juta, tapeubloe aju mamba jeuet jak umrah. Peubloe Honda nyan jak aju keudeh, trok keudeh u Tanoh Suci, eunteuk tadong ikeue Ka'bah. Ka'bah nyan rumoh Allah, Ka'bah Baitullah, rumoh Allah. Bak Allah talapor. Tapeugah bak Allah, tamoe beuraya nyan. Tameupép-pép lom. Malée, di Teungku hana peue malée, awak Arab hana jiteupeue basa Aceh. Awak Arab hana jiteupeue basa Aceh. Na ureuëng Aceh kan, na ureuëng Aceh geujak u Arab. Jadi watée éh kan lam hotel mewah nyan kan. Hotel nyan meunoe jih, ci keuneuk nyang golom jak, nyang ka lheueh jak mungken ka lheueh pernah geu nyan. Jadi hotel di Arab nyan na nyang model buka pintoe ngon kartu, ijok kartu di ôn saboh. Lagée KTP kan. Jadi kacok kartu nyan tasampôh bak gunci cara buka pintoe, tasampôh nan siet tasampôh. Hu lampu crap, tulak ju pintoe teuhah nyang ban gunci. Hana saban ngon rumoh geutanyoe, pupok ngon Honda teuhah pintoe. Rumoh tanyoe ka seuring nyan watée woe lakoe malam. Din, "Assalamualaikum." Geusok lé peurumoh, "Waalaikumsalam." Geukheun mak aneuk ka buka pintoe nyan. Bapak geusok lé yah, hana payah lé, Honda-Honda ka u dalam. Di Arab nyang keu meunan ku sab, sampôh teuhah ju tulak ju pintoe, teuhah pintoe. Watée ka teuhah pintoe, nyang kartu nyan tacok na plôk ipeugöt bak binéh pintoe, taculok plôk, culok lam plôk nyan. Watée culok lam plôk nyan, udeb ju lampu, plak ju udeb lampu. Alheuh nyan udeb asé-asé ju lampu. Hana payah udeb. Nyan ban keucanggihan gobnyan. Nyan watée tateubiet, bék tuwoe tatarek kartu nyan. Nyan cukôp le ureuëng tuha-tuha biasa geuteubiet, wah, lé tum, lé tutôp pintoe. Nyan nyang barosa ureuëng tanyoe ureuëng Sigli nyoe. Tapi hana tutoe, ka tuha ureuëng. Tinggai lé yah di dalam. Iyah gobnyan han deuh geudeungoe. Tinggai dalam, gunci dalam, geutulak-tulak pintoe jeuet lé. Ya eu lé awak Arab nyan ibuka lé lom. Ureuëng tuha tinggai dalam. Geumeuhôi han deuh rak luwa. Jadi meunyoe tarek kartu nyan, siap tatarek kartu nyan, maté ju lampu, asé-asé maté. Jadi watée ka tatamong dalam, taculok kartu nyan. Rupanya kan, watée geuculok kartu, ngon ka udeb lampu mandum. Sidroe ureuëng, ureuëng Aceh, han teungeut geuéh malam kareuna lampu le that. Peunoh lampu lam kama bak-bak sagoe, iboh lampu, kok peungeuh lampu. Geuh han teungeut geuh meunyoe peungeuh lampu, geuh peulen-peulen lampu. Dudoe ka dua malam hana teungeut geuh ban trok Arab, ingat geuh kiban cara lé tapeulen lampu. Han teungeut geuh tapeungeuh lagée uroe cit. Ingat geuh keu kartu nyang geutarek di kartu, pluk tarek kartu. Ban geutarek kartu nyang keusuet nyan meumaté di lampu, ingat, ingat kapah dah. Rupanya maté asé. Watée maté asé meusuwom deuh. Suwom that-that ya Arab, suwom ka jipo reuôh 5 menit meucrok-crok reuôh, ka kon nyoe hana teungeut deuh. Geucok senter geujak lôh-lôh geuculok lam kartu nyan, bluk, ka udeb lom. Han teungeut cit ka hu lampu lom. Ka dua malam hana teungeut kiban cara lampu. Maksud geuh nyan meunoe, asé bék tapeumaté, lampu sagai tapeumaté. Hana geutu'oh cara, geupike lé geuteubiet luwa meugeudong bak ba pintoe. Geudong bak ba pintoe geupreh awak Arab. Meulewat awak Arab. Awak resepsionis nyang tukang jaga-jaga, awak teumampuh macam tu awak hotel. Dilewat awak Arab geuhôi ju ngon basa Aceh. Geupike geuh nyan jeuet basa Aceh. Awak Arab! Oi! Oh! Lagèe Aceh ju nyan. Bak geu, oh! Ieu lé awak Arab. Watèe ieu geukawök ju ngon jaroe. Keunoe, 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 keunoe. Oi, keunoe. Ijak aju awak Arab. Ijak nyang geupike jeuet di basa Aceh. Padahai pane na, karena geukawök ijak laju, adak hana teupeugah sapeue pih ijak. Watèe ka toe keunan, itanyong lé awak Arab nyan, bahasa Arab itanyong. Ma dia. Ma bahasa Arab, peue bahasa Indonesia? Apa? Ijak nyang geupike bahasa Aceh, watèe kheun ma kheun. Oh, bèk mama dah, kheun nyan. Geutumpang keuieng geukheun bak awak Arab, kutumbok keu ma kheun. Geulakèe tumbok awak Arab lom. Ka tahe awak Arab, peue lé awak Arab, ipike lé awak Arab. Geukheun bak awak Arab, "Hai, lampu ka plen dah. Nyan, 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 lampu-lampu ka plen dah. Hana teungeut ku malam, ka 2 malam geuba." Meumang dah awak Arab. Ieu lé awak Arab, lampu ka plen hai bangai. Awak Arab ka tahe nyang nyoe bahasa Arab. Peue ba? Batakalam. Lampu ka peugah. Nyang mana dapet lampu ka plen. Dudoh tinggai ka trép bah unyuh hana dapet dah. Tinggai lampu peuta takheun bahasa Arab. Panyang tinggai geujak dakwah, watèe geujak dakwah lagèe beuna bak seumalam geudeungoe teungku peugah nur adalah cahaya. Nur hayati, cahaya kehidupan, nur aini, cahaya mata, nur jannah, cahaya syurga. Tinggai lampu nyoe keunan cahaya. Berarti nur. Geukheun bak awak Arab, "Nur, nur, nur, nur." Meutamah brat meumang awak Arab. Tinggai geuh lom, nyoe nur ka beutôi lampu. Hai geupike lagèe nyan. Teuma ka hana kuyue plen nyoe. Nyoe cara yue peumaté lampu keu banjara takheun. Dudoe tinggai geuh lom watèe keuneuk jak haji ureueng sampoe rumoh nyan na ureueng meuninggai. Teungku na peuduto sigoe watèe geukheun teungku, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tinggai geuh innalillah meuninggai, maté berarti. Geukheun bak awak Arab, "Nur, nur, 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 innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Geuyue peuleueh lampu. Ma meunyoe nyan bahasa Arab, teungku mah lagoe. Dan meunyoe meunan awak Arab hana jiteupeue bahasa Aceh. Na ureueng sisat, watèe geujak u Arab sisat. Sidroe watèe tinggai, hana geutuho tanyong jalan, keuneuk tunyok jalan, hana geutuho kheun bak awak Arab. Nyang lagèe haba nyan, cit geucukée awak Arab. Dok tinggai kiban cara jalan, jalan. Rupanya tinggai keu na Fatihah. Lam Fatihah ka na ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah jalan yang lurus. Ah, meugeutanyong-tanyong bak awak Arab, geucukée awak Arab, ihdinas siratal mustaqim. Geutunyok jalan. Geucukée lam berarti ihdinas siratal mustaqim. Ieu lé awak Arab, itu lé awak Arab, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Geutu'oh dudoe, amin. That meuramai. Bukan lé ho ka plueng keunan. Teungoh taneuk peugah, ayo tapeubloe aju honda-honda trok keudeh tampet pép. Tadong ikeue Ka'bah ju tampet pép. Tapeugah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, jauh that kulangkah keunoe, ya Allah. Ya Allah, Tuhanku, droeneuh ka lheueh neuhôi lôn jameun neuyue jak lôn keunoe, ya Allah, Nabi droeneuh pih keunoe neuyue jak nyoe bak rumoh droeneuh, nyoe bak droeneuh lôn jak, ya Allah, Tuhanku, nyoe lôn peugah bak droeneuh, jauh lôn jak. Di gampông raya Reubée lôn jak, ya Allah. Oh Tuhan, nyoe lôn peugah bak droeneuh, honda ka kupeubloe gampông. Bèk teumalèe lôn, ya Allah, Tuhanku. Bèk sampai takuwoe inoe, bèk kujak ngon tapak malèe ku. Tawoe haji ngon tapak lah, ya. Peugah bak droeneuh, ya Allah, honda ka kupeubloe, neubayeue honda lôn, neubayeue. Tapi lôn han kutueng lé honda nyan, lôn neubayeue honda Jazz. Tapeubloe honda, talakèe moto, tuan. Honda Jazz moto. Mat ék geubayeue, tuan, geubayeue. Geubayeue. Sebab ka lôn peugah bak Ka'bah na mayang-mayang. Hai. Baroesa kan? Nyoe ka lôn peugah lôn peungalaman lôn. Nyoe lôn peugah peungalaman lôn, ngat jeuet peungalaman droeneuh. Nyoe berbagi-bagi pengalaman. Baroesa watèe kamoe jak ayang kan? Kan awai ba u Madinah. Dari Madinah dudoe ba teuk keudeh u Meukah. Ngon ka lheueh cok niet bak Bir Ali nyan, ka lheueh cok mikat nyan. Udah beurangkat laju. Meunan trok keudeh. Ka lheueh seumayang Maghrib. I Ka'bah di Meukah. Ka lheueh seumayang Maghrib, ka neuk seumayang Isya awaknyan. Jadi kamoe ban trok. Ban trok kamoe ka keuh kon jak cok aneuk kunci kama lé, peugah nyoe droeneuh bak lantai nyoe aneuk éh cok tah mandum pinah. Maté nyoe ramé. Watée ka minah ka lheueh na kama mandum, geukheun lé ayah, ayah Cali. Kheun keu ayah, keu ayah meunoe. Ka siap mandum nyoe, nyoe jinoe tanyoe. Ha, dudoe ka ibang Isya, bah ibang laju tanyoe tameusapat, eunteuk jinoe sigoe tatreun, tanyoe taseumayang Isya jamaah droe teuh, lheueh taseumayang teuk tatawaf, kheun ayah. Gét. Dudoe ka keudong-dong na ka abéh mandum ka lheueh na kama dong ramé-ramé kamoe. Watée dong ramé-ramé geukheun lé ayah. Nyoe sang ka jeuet tajak mandum, ka siap ka, ka. Rupanya mie aneuk miet lôn, mie aneuk miet lôn sakét ié geuh. Kamoe ka siap, ka sakét ié geuh. Geubeudoh meugeujak lôb lam kama, sidroe hana soe eu geuh nyan lôb lam kama. Geujak toe ié keudroe geuh. Ikot nyan tamong ju lam kama, jak toe ié. Geukheun lé ayah ka jeuet jak, bujak ka jak, tameurangkat-meurangkat. Ayah kan cukup tajam geujak. Geujak laju ulét laju gobnyan, tamong lam lift droe laju keudeh u yup, keudeh bak Masjidil Haram. Watée trok bak leuen Masjidil Haram dong lé siat, preh lé ngon-ngon, ka abéh mandum ka meusapat ka, ka. Nyang hana kan, nyang keu mie lôn sidroe. Mie aneuk miet lôn hana. Ban lôn paleng lôn kalon-kalon ho ka mie aneuk miet lôn ka tinggai nyan sidroe, ho na meuho geuh. Hana. Dudoe geukheun bujak jak, tamong ju, tamong dalam meuseujid, trok lam meuseujid seumayang. Watée lheueh seumayang mandum ka lheueh seumayang ka siap, keuneuk jak tawaf nyoe ka jeuet siap-siap keuneuk mandum ka lheueh peugah, gabi bimbingan bak ayah, geukheun lé Teungku Syahrial. Teungku Syahrial, meulintée ayah keunan. Nyang ureuëng meunasah, ureuëng Harun, ureuëng Harun, Teungku Syahrial. Kheun Teungku Syahrial, "Uma nyoe nyang hana sang mi Teungku Wahid hana lagoe." Umi Teungku Wahid ho geuh. Jadi geukheun bak Teungku Ahmad sidroe, "Teungku Ahmad, Teungku Ahmad, neujak seutôt umi Teungku Wahid lé hana empat tinggai. Lôn kheun lé lôn lam meuseujid lôn kheun." Hana payah lé Teungku Syahrial hai, neujak ju keudeh. Mana mi droeneuh hana pat, hana peue, geuh nyan inoe gampông geuh lôn peugah. Ilôn ka bahasa, ka biasa mayang meunan. Hana peue, geuh nyan inoe gampông geuh ramé inoe, wak-wak inoe, syara geuh ramé inoe lôn peugah. Geukheun lé Teungku Syahrial, "Nyoe hai Teungku, hana peue, neujak ju. Ka nyoe Teungku nyoe, jak ju. Jak tawaf ju." Beudôh jak teutawaf, makon treb tawaf nyan na meusijeuem leubeh. Watée lheueh tawaf, tawaf beudôh ayah, beudôh jak dong geujak ju u likot makam Ibrahim, kamoe seutôt ju ayah. Watée lôn keuneuk dong, ban lôn kalon mie aneuk miet lôn ka teungoh geuduek geumeudoa nyan sidroe. Awai gobnyan lheueh ngon kamoe. Awai gobnyan ka teuduek geunan. Lôn peugah ilôn, "Ho neujak lé meunoe kon?" Geuseuôt lé mi lôn, "Ilôn ka bunoe ka lôn preh droe awak droeneuh inoe, ilôn ka bunoe ka lheueh." Awai gobnyan lheueh tawaf. Lôn peugah ilôn singoh-ngoh bèk tinggai-tinggai ngon lôn kheun, ikeue Ka'bah lôn kheun. Singoh-ngoh bèk tinggai-tinggai ngon nyan. Hana lôn tinggai, lôn sakét ié, keu tinggai lé gob ubak. Lôn kheun, nyang keu bèk tinggai-tinggai ngon lé lôn peugah. Watèe lôn kheun nyan agak meuyakin lôn meucut, gobnyan piléh teupèh peurasaan bak lôn kheun meunan sabab lôn peugah bèk tinggai-tinggai ngon. Watèe beudôh jak sa'i, beudôh ju ayah, jak ju keudeh, beudôh awak nyoe seutôt ju meunung, jak ju seutôt. Ikeue lôn geujak hana lôn kalon. Hana lôn kalon mi lôn geujak ikeue lôn. Lôn paleng u likot, lôn eu u likot, bèk peuna ureueng tuha-tuha tinggai lom. Lôn eu keudeh ka hana lé ureueng, lôn paleng keudeh, awak nyan ka keudeh. Meutinggai di lôn, ha, ban lôn peugah bèk tinggai gob, lôn tinggai di gob. Ban lôn peugah bèk tinggai-tinggai keulompok, ban teuthèe lôn tinggai lam keulompok. Lôn beudôh lôn plueng laju bak teumpat sa'i nyan keudeh. Rupanya ayah aléh u yup geutreun, aléh u ateueh geuék. Lôn bak lantai dua inan lôn sa'i sidroe. Lôn sa'i laju sidroe, lôn jak beutajam. Tinggai lôn pasti ureueng tuha ka ék talét. Rupanya cukôp tajam, lôn puta-puta lam meuseujid watèe lôn sa'i, lôn karat lôn jak awak bulèk sabe-sabe meurumpok. Sira lôn sa'i nyan teuingat lôn sabe nyan keu haba lôn ikeue Ka'bah ka trok nyoe. Lôn peugah bèk tinggai-tinggai gob, lôn tinggai lé gob. Sampoe watèe lôn tahlol hana gunténg, nyang na awak bulèk nan awak lé awak Amerika, lôn teupeu ureueng, kujok-jok, koh, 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 wah. Ikoh ju jih lôn kheun thank you sikrek. Yes, itu jak ju laén. Bèk panyang that lôn pih hanjeuet kulét bahasa. Meunyoe meunan nyan, mustajabah doa Nabi lé Allah. Meunyoe meunan geutanyoe umat Muhammad geupeugöt umu paneuk geupeugöt lé Allah, ibadat rayeuk pahala. Meunyoe rayeuk pahala, rupanya nyan keuh jalan tatamong syuru. Meunyoe ka troh keudeh tajak u Arab, leubeh-leubeh tateumeung jak u Madinah, tateumeung dong bak kubu Nabi, nyan ka troh lagèe geukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang isaweue lôn watèe lheueh maté lôn, kheun Nabi, saban lagèe ka isaweue lôn yoh udép lôn, kheun Nabi. "Man zarani faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong nyang ka isaweue lôn, kheun Nabi, wajéb ateueh lôn syafaat lôn keu jih di uroe. Nah, nyan keuh tanda cinta geutanyoe keu Nabi. Meunyoe meunan cinta bèk tapeugah-peugah mantong. Bèk hanya takhanduri di gampông, kiban cit tabeudôh tajak saweue Nabi, tajak beutrok bak kubu geuh. Meunyoe geutanyoe ka tajak saweue Nabi, insya Allah di akhirat singoh Nabi geujak saweue, geujak seutôt di padang mahsyar. Hadirin yang berbahagia, nyoe keuh bukti cinta geutanyoe. Maka, meunyoe geutanyoe ka cinta keu Nabi, neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, nalah lôn beuseurta ureueng nyang cinta keu lôn dalam syuruga. Amin ya rabbal alamin. Jeuem tanpa terasa poh 12 waktu Indonesia.